Nanggroe kon sapeue kon dijik imé budi, dimé alat pembunuh, disiksa ureuëng Aceh, dikota kue ureuëng Aceh, itimbak ureuëng Aceh lagée itimbak bui, dicok atra teuh. Uroe nyoe kana bijéh-bijéh Aceh nyang dimeuseutia nyang koh takue ureuëng Aceh, nyang poh ureuëng Aceh, nyang rampok bumoe Aceh. Jitapeugah kang kafé nyan. Peue dasar karena dimucap kata peugah jih nyan sesama Islam? Kadang dimucap nyan keu alat propaganda jih, keu stempel jih, keu simbol jih peugah droe Islam. Contoh lagée kiai-kiai Jawa uroe nyoe. Keu jak beuet cit awaknyan. Pondok ubé-ubé raya awaknyan. Peu pondok pesantren, peu keu dayah. Beutôi. Watée jipoh ureuëng Aceh, na tom pernah dikutuk. Malah didukung lom TNI untuk poh Islam di Aceh. Untuk poh bangsa Islam di Aceh. Nyang kiai-kiai Jawa haram jadah nyan. Heh? Meunyoe ureuëng droeneuh ya neuh bak neukheun, bék neukheun. Bak lôn kheun mantong. Sabab meunyoe hana prinsip lagée nyoe hana, iteumé timoh igoe manok han merdeka cit. Sampai kiamat donya hana merdeka. Karena dalam perjuangan Islam nyoe hana toleransi ngon kafé. Baca lakum dinukum waliyadin, bék lôn baca nyan. Surat Al-Kafirun juga. Tidak akan kusembah apa yang kamu sembah. Hah? Dan jangan pernah kamu sembah apa yang aku sembah. Padahai nyan surah Al-Kafirun, baca beugöt. Agama kah keu kah, agama lôn keu lôn. Hana urusan, hana toleransi dah. Pakon uroe nyoe ka lheueh toleransi nyan? Iya kreh, iya kreh ja, iya Aceh nyan uroe nyoe. Dalam trok kafé blah di laôt, meutaturi agama tanpa lé bijéh jih, ka iya hormat uroe nyoe. Ilôn lakée meu'ah. Peukara Islam memang hana malém, tetapi lôn tem maté karena Islam. Hah? Peulom karena Aceh, Aceh nyan negara Islam. Aceh adalah Aceh, Aceh adalah Islam. Aceh kon Yahudi, Aceh kon Israel, Aceh kon Belanda, Aceh kon Jawa. Pakon uroe nyoe ureuëng Aceh ka bijéh keu Jawa? Nyan kalon bak pelantikan oh takalon. Na teungku meujanggot, meulimbot, meuijah reudak. Nyan teungku Pancasila, iya kreh hana beutôi nyan keuh. Oh, makan teunak ureuëng ka peusalah, pakon teuma? Pakon? Bék ka teunak lé ka. Karena setiap kezaliman wajib dilawan, sekalipun dengan doa. Hah? Bila peureulée ngon jaroe, ngon kekuatan, maka peureulée jamaah. Jadi ketika ayat nyan adoe boy, lakée meu'ah. Hana piléh pareut beu. Beurangkasoe mantong, off all level. Mamadum level, mamadum predikat. Allah geupeutreun saboh peurintah, nyan kalam Allah, firman Allah. Hana meusidroe manusia nyang diterjemah dengan berbagai dalil untuk dipeubelok fakta, data dan perintah Allah. Agama hana peureulée didiskusi. Nyan menyangkut dengan keyakinan. Apabila anda yakin, you have to follow by that. Silakan ikuti. Meunyoe han, tinggalkan. Karena pakon teuntra Aceh, teuntra mujahidin fisabilillah Aceh, dari jameun keu jameun, meureutoh thon dan meuribée thon ka geutem maté karena Allah. Pakon uroe nyoe han item maté lé? Ketika na sidroe teungku ka dikeureuja saban ngon sipa-i, ijih han item lé maté syahid dan hana dibela lé agama, ka dibela peurintah Jawa. Agama alat komersial di dalam udeb jih. Maka lôn ka kureueng yakin keu teungku-teungku nyang jipeugah droe Islam. Lôn ka kureueng yakin keu ureuëng teungku-teungku nyoe. Hana yakin keu ilôn jih Islam. Karena dibiarkan pembunuhan bangsa Islam Aceh jipoh lé TNI, dipoh lé polisi, dipoh lé ateueh nan Indonesia. Ateueh nan demokrasi Indonesia cukup meureutoh ribée droe keu bangsa Aceh, bangsa Islam Aceh jipoh. Hanjeuet tabiarkan adanya. Meunyoe tapeujok Aceh nyoe bak teungku-teungku Pancasila bunoe nyang teurimong proposal, nyang teurimong péng dari badan dinas dan dayah dimiyueb kuasa sipa-i nyan, habislah Aceh. Jadi, ayat nyang lôn baca lhée boh bunoe, ilôn yakin dan percaya bahwa nyan perintah Allah, kalam Allah. Hanjeuet tadiskusi dengan bentuk yang lain. Masalah kufur nyan ketika di dalam ureuëng Islam, arti jih adoe boy. Ketika ureuëng Aceh nyan ka gasien, maka ureuëng Aceh nyan toe dengan kufur. Kufur nikmat bunoe, kiban han kufur geuh nyan. Kan hana sapeue na geuh lé. Meugeuseumayang hana jeulaih lé. Kana geuh nyang ka deuk geuh. Teungoh meugreb mantong icong u, teungoh meugreb mantong ipat di blang. Ha, watée musim, watée seumbahyang han jeuet geujak. Kana aneuk geusakét. Nyan kan penindasan. Jadi Baitul Mal nyang di Aceh ureuëng hana jalan. Bèk lé tapeugah peulaén teuntang nasib lapan boh SNEF nyan. Hana lé soe peujak uroe nyoe. Madum ka meukarat-karat, meupicok-picok pangkat dan titel jabatan bak Jawa, ya kreh nyan. Pakon jeuet kheun? Keutika droe hana yakin deungon Islam, bék na peuteupat Islam. Ilôn hana lôn peuteupat Islam, tapi lôn peuteupat peurintah Allah. Islam nyan kan kalimat. Hah? Peurintah Allah leubeh peunteng. Karena meunyoe Islam kan secara menyeluruh. Sabab hana mungken lôn sidroe ulama. Sabab nyang geukheun ulama nyan secara hukum harfiah, arti ulama, sidroe ureuëng alim, alim di dalam spiritual, geuteupeue mandum tentang agama. Peu keuh fikih, peu keuh tauhid, peu keuh tasawuf, peu keuh usuluddin, peu keuh mantek, filosofi, sejarah, geuteupeue mandum dan jeuet geuselesaikan masalah. Dan sidroe ulama hana jih berkolaborasi ataupun berafiliasi dengan penjajah. Maka hana jeuet takheun nyan MPU, hana jeuet takheun nyan HUDA, hana jeuet takheun MUNA nyan ulama, karena jih berafiliasi dengan penjajah. Meunyoe geutanyoe peujuang, nyoe kan kata-kata perspektif perjuangan Islam. Fisabilillah, jihad dan syahid nyan strategi. Jadi, hana nyang salah. Wajéb kheun kafé keu ureuëng nyang ingkar kepada Allah, nyang murka terhadap Allah. Kiban geukheun murka? Gohlom pernah na izin daripada Allah untuk poh ureuëng di Aceh. Ci peudeungoe alun tiga. Tapi uroe nyoe meureutôh bansa Aceh jipoh. Hana diselesaikan dan peue dasar dipoh. Peue legalitas awaknyan jeuet dipoh bansa Aceh. Peu kheueh ateueh nan Indonesia harôh poh ureuëng Aceh? Peu kheueh ateueh nan demokrasi Indonesia harôh poh ureuëng Papua? Harôh timbak ureuëng Papua? Pat peuduek utak. Maka lôn peugah sabe, ka peuduek utak bak utak, ka peuduek utak bak thon. Nyoe secara umum lôn peugah. Bék neuseutôt lôn ureuëng droe. Bék neudeungoe haba lôn ureuëng droe. Nyoe kan diskusi. Keuyakinan lôn bahwa peurintah Allah di dalam Al-Quran nyan 6666 ayat nyan geupeutrön 22 thon, 22 buleuen dan 22 uroe, menyatakan bahwa nyan yakin geutanyoe apabila geutanyoe ka tameuucap. Keutika ka tameuucap nyan berarti tanyoe kan bersaksi di sinan, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Peue makna nyang sesungguhnya? Hah? Menyerahkan diri kepada Allah. Bahwa nyang taucap nyan kon maén-maén. Pakon na ureuëng jiucap nyan tiep uroe, teutapi han peujak ata geupeurintah lé Allah. Item droe jeuet keu zalem, item droe jeuet keu fasik, item droe jeuet keu kafé. Pakon jeuet keu kafé? Peue hareuem? Kok han jeuet tapeukafé gob kafé droe, nyan hana propaganda. Nyoe keuyakinan lôn, lôn peugah, lôn peugah. Maka di dalam perjuangan Aceh Merdeka, perjuangan Aceh Merdeka nyan perjuangan karena Allah, kon karena ureuëng. Karena peudong daulat Allah. Nyoe walaupun treb lôn cok watée. Karena ayat Al-Maidah nyan jeulaih kepemimpinan bak 50. Ayat 50 nyan tentang kepemimpinan. Bagaimana cara tapiléh pemimpin itu. Dah han jeuet tapiléh ureuëng-ureuëng nyang fasik, ureuëng nyang zalim. Tetap ureuëng-ureuëng nyang beutôi takwa dan fatanah, amanah, sidik dan tabligh. Ilôn hana malem Teungku Boy. Tetapi bék na alasan uroe nyoe gara-gara ureuëng malem nyan dipeuhanco agama. Sabab nyang peuhanco agama di Aceh nyan ureuëng-ureuëng nyang siteungoh malem. Dan siteungoh yakin kepada Allah. Di antara munafik dan fasik. Meunan ilée tetap semangat dan istiqamah. Jroh Yang Mulia, terima kasih. Nyan cukup jeulaih, Yang Mulia. Jadi, nyang pertama, pakon harus lôn tanyong, supaya beudroeneuh nyang peugah, dalam artian ketika meuseu dari kon hana tateupeue gata nyan, Yang Mulia. Lôn pribadi lôn teupeue, dan lôn rasa kawan-kawan pun ureuëng-ureuëng nyoe nyang meutai dayah teungku-teungku nyan, walaupun ka jeuet keu teungku Pancasila jinoe, geuteupeue, tapi hana tateupeue pat salah, pat nyang hana geutu'oh paham, nyan wallahu a'lam. Hana lupa. Dan sangat jelas uroe nyoe, walaupun neupeugah lé droeneuh, hana neubeuet. Meunyoe lagée nyan, neupaparkan, lôn rasa sangat jelas. Tapi uroe nyoe pakon teujadi hal nyang nyan? Nyang keuh nyoe nyang timbul dan tanya bak geutanyoe, lôn rasa sangat jelas deungon jawaban droeneuh saat nyoe. Nyang pertama ilée, mungkin ada kecaman bagi ureuëng nyang lagée nyan bak Allah Taala. Lagée tapeugah, "Ta'murunan nasa bil birri" bak surah Al-Baqarah. Kau perintahkan manusia berbuat baik. "Wa tanhauna 'anil munkar." Engkau larang manusia membuat kemungkaran. "Wa tansauna anfusahum." Sang hinan, Yang Mulia, letak kendala jih. Tuwoe keudroe, Jadi gadoh geuba sente hana geuba, hana geulôh rot, geulôh gob sabe. Nyan, "Wa antum tatlunal kitab," padahai engkau orang yang membaca hukum-hukum kitab, Al-Quran, hadis, segala macam. "Afala ta'qilun," geukeucam lé Allah lam Al-Quran dengan peue hana kapake utak. Nyan meunan bak lôn nyang mulia, terima kasih dengan jawabannya, sangat jelas nyang mulia. Gét. Oke, silakan bak ureueng nyang laén, lôn ka teujawab. Teungku Samson mantong bak monitor, ci na su-eu bak droeneuh. Jroh, jroh. Bak lôn peue nyang geupeugah lé Teungku Agam nyoe, nyoe memang di ateueh fakta. Di ateueh fakta nyang tateupeue di tanyoe di dalam Ahlussunnah wal Jamaah. Dalam bidang fikih dan tauhid, tasawuf kan. Nyang hana iplueng, hana iplueng daripada garéh, memang nyang beutôi-beutôi sah. Teutapi meunyoe bak lôn su-eu hana, jinoe dak su-eu deh keunoe that tujuan nyang ka tateupeue dek geutanyoe cit kan. Ka tateupeue dan ka tapeulaku. Jadi jinoe meunyoe ka roh geutanyoe dalam nyan, meunurot lôn pike di ateueh nama pribadi kan, syedara-syedara geutanyoe nyang ka salah langkah, jadi woe lom bak langkah nyang gét kan. Bèk lé geutanyoe teujeureumus hal-hal nyang hana tainginkan di dalam udép nyoe kan. Lagèe nyan mantong bak lôn. Inoe mantong. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Teungku Ni, na soalan atau na nyang ingin neutanyong? Teungku Ni, na bak monitor. Pudeb mi, pudeb mi Teungku Ni. Ningsia, neupudeb mi. Ya, kana droeneuh ateueh kan. Na su-eu bak droeneuh. Mungkin hana bak monitor. Teungku Gunteut mantong bak monitor. Ya. Halo Teungku Gunteut. Gét, Abdul nyoe ka watèe. Abdul Manaf, putra na pertanyaan, silakan. Dah. Oh, ma, bèk seungab, ma, icok nanggroe lé gob. Ha, nyo, nyo, nyo. Teungku Wilda, Wilda. Ka neuék, na su-eu, kan lagèe Ahab. Na pertanyaan, Wilda? Nyan rakan-rakan ka vakum nyoe biet-biet nyoe lagèe Teungku Boy Martin peugah nyoe. Cocok nanggroe di gob nyoe hana pertanyaan. Nah, watèe hana gurèe ka keuh nyoe tanyong bak kamoe teuk sang beutôi peugah. Tapi payah peugah walaupun, apa kan? Walaupun phét nyan payah peugah, ateueh nama keubeunaran. Nyan phét mang Teungku Boy, tapi payah tapeutrang. Ateueh nan nyan keubeunaran meunurot ileumèe nyang ka lheueh tatuntut. Teuma, bacut cit, Teungku Agam lôn sanggah dak droeneuh peugah bunoe kan. Mengenai, hanjeuet tapeukafé, hanjeuet tapeukafé. Na nyan cit, na nyan na ayat cit lam surat Al-Maidah nyan cit meunurot lôn. Ha? "Man kafara muslimun fahuwa kafirun," nah. Ha. Tapi nyang keu tanyoe hana tapeukafé cit beurangkasoe. Dan pih ata nyang ka tapeukafé nyan, berarti meunyoe hana geukafé, tapi pane keuh teuma ureueng nyan. Nyang meunan lah bak lôn bacut. Berarti nyan na cit ayat, gurèe nyang mulia Teungku Fadlun. "Man kafara muslimun fahuwa kafirun." Nyang meunan. Na tatanggapi bacut cit, neutanggapi droeneuh ilèe Teungku Boy. Nanti pih lôn leupah kadang. Teungku Boy Martin. Kiban Teungku Raja Muda Intan? Ci neuulang. Bunoe kan, Teungku Agam kon na geupeugah meuseujid, hana mungken hanjeuet tapeukafé, kafé kan na. Nyan meuseujid lôn kutip dari ata Teungku Agam bacut. Padahai kon na cit jih hanjeuet tapeukafé beurangkaho. Karena na ayat cit lam surah Al-Maidah nyan, "Man kafara muslimun fahuwa kafir." Menurut lôn sa lagèe nyan. Kafara mukminan. Tu talop, teuh lam tafsir Jalalain jih biasa meupeue. Nyoe kan, rakan-rakan nyoe hana lé lôn hôi nan. Nyoe kana lam komal, lam komal nyoe, serius, hana sium nyoe kan. Mau watèe pih ka maklum nyoe kan, ha. Meunoe nyang jadi nyang taneuk peugah, "Man kafara mukminan fahuwa kafirun." Nyan konsep jih mukmin. Meunyoe nyang taneuk peugah uroe nyoe, hanya Islam berbeda, tapi dia tidak mukmin. Tidak meuiman, meunyoe iman. Ai lôn deungoe. Nyang keu tanyong teumanyong lé ureueng laén lé bak lôn hana lé siat. Ataupun na nyang ék laén yue. Na, nyang pat na ureueng ék kah? Lam pat duek. Nyang pat na ureueng ék kan, jadi lôn teurimong kadang pun na peurtanyaan lagèe nyan. Lakèe meu'ah lôn rhot na nyang mulia. Nyoe Wilda soe na peurtanyaan? Na deuh su lôn? Deuh, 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 Bang Yo. Oke. Teungku Keuneuk kiban? Gèt, Teungku Tak Serupa Bikin kiban? Gèt. Teungku Boy, neudiskusi mantong ngon Teungku Agam. Jadi kan peugah haba biasa mantong, hai ka teungoh malam. Ya, terima kasih, Teungku Yo, kan. Sebenarnya, kiban tapeugah, meunyoe untuk seu, untuk sampai saat ini lôn rasa sangat terang tentang masalah perkara Aceh, tentang masalah keuneuduk Aceh, nyan sangat terang uroe nyoe. Nah, tetapi uroe nyoe, bahan-bahan nyang tapeugah dipeugét, digiring Teungku Bio untuk ke ranah agami, seakan lagèe geupeugah lé Teungku Agam, perkara Aceh nyoe perkara agama, padahai perkara syariah, perkara furu'-furu' daripada syariah, bukan. Perkara Aceh uroe nyoe, ya, lagèe nyang ka tateupeue beusama uroe nyoe. Geuneuduk nanggroe ka icok lé gob. Nyan pada dasar jih. Ha. Nyan nyang harus tamita bahan. Karena meunoe nyang mulia. Lôn rasa jeuet taevaluasi tentang secara, dari segi penyampaian nyang mulia. Berarti nyan ata nyan harus na bahan nyang untuk tapeuleumah bak ureueng nyang keusan jih uroe nyoe Aceh nyoe kon peukara syariat. Jadi keusan, uroe nyoe kon memang nyan nyang jeuet keu bahan ureueng, Teungku Bio, bahan ureueng. Oh, peukara syariat ka lheueh keuh. Sehingga timbul lom dawa-dawi, pat, oh, meunyoe ka taseuôt lah lé geutanyoe. Oh, meunyoe ka na syariat, ci peujak huköm syariat. Ka hanjeuet, inan keuh puncak dawa-dawi uroe nyoe. Jadi harus na saboh statement bak lôn rasa nyang mulia nyang untuk peumaté bahan nyan. Karena peukara Aceh kon peukara daripada harus meujak syariat. Nyan cit ka pasti. Peukara huköm, peukara Islam, nyan ka pasti. Hana kihilé nan. Ha, peukara tauhid nyan ka putôh. Oh, bab-bab furu' syariah nyan ka putôh cit. Meunyoe bak sunnah cit dum ban jeuet. Ha, tetapi uroe nyoe, keusan bak masyarakat, bak bansa Aceh sendiri, nyang jeuet keu peukara adalah peukara nyan sabe-sabe. Sehingga nyang didawa deungon tanyoe meunyoe secara argumen keuneuduk nanggroe, hai dawa ngon tanyoe Teungku Bio. Tapi nyang na pat iculok, nyang keurat nan, ka ipeugah keu tanyoe, "Oh, awak kah ka peukafé-kafé ureueng." Nyang keu nyan, nyan bahan framing. Uroe nyoe kan harus lebih wow lom. Harus tamita bahan. Nyan kiban cara tamiké geubiôh. Karena agak hék bacut nyoe tapeugah peukara nyan ngon ureueng. Oh, tapeugah neubeuet teungku. Lagèe bunoe cit balah laju. Kèe na kubeuet pluek lom, hana peue. Jadi keusan jih lagèe nyan tapeugah lagèe nyan. Padahai jih, meunyoe memang jih na ibeuet, kenapa hari ini tidak mengamalkan? Ujong jih wailun, ceulaka bagi ureueng, liman alima, bagi ureueng nyang ka meungetahui satu-satu hukum, wala ya'malun, tidak direalistiskan, tidak direalisasikan. Ya. Ureueng nyoe tarealisasi secara tapeuleumah data ataupun tapeugah-peugah. Kai peugah awak kah peugah-peugah tok, nyan pih salah. Lucu ureueng tanyoe nyang mulia kan. Agak kanjai dah kalian. Ya, meunan nyang mulia seulapeh kan. Nyan lôn rasa beuna kira-kira peue nyang harus tanampakkan. Karena meunyoe tanampakkan, ka sang ka habéh, meunyoe bak lôn kalon ka habéh. Tiep uroe neupeutrang bak bansa Aceh, tapi peue hana muphom. Meunan si ureueng nyang i luwa nyang peugah peue hana, peue nyang hana geupeulaku, dan peue ka geupeuleumah bak bansa Aceh, peue hana muphom. Wallahu a'lam. Ya. Orang kita ketika tapeugah haba kreueh bacut, kai peugah Wahabi kah? Ha, nyan kah Syiah kah? Kai peugah Syiah katanya. Tapeujak hukum Allah, kai peugah Syiah. Di beusama Aceh lagi Arab. Di Arab, nyan kheun lé memang nanggroe-nanggroe Islam. Tapi hukum hana sepenuhnya ipeujak hukum Islam. Beda that dengan di Aceh pada dasarnya. Pajan an ka itamong sekuler u Arab? Di Arab Islam jih sekuler, ya. Misionaris tu. Ya. Nyan ketika itam kerajaan As-Saud berkuasa, nyan itamong imperial daripada kaum Yahudi, kan. Ya. Uroe nyoe tanyoe nyang ka kong. Lé, meunyoe awak ka jeulaih ju lawan Arab nyan adalah Yahudi nyang berkedok Islam uroe nyoe. Itanyoe nanggroe bak ureueng Islam, iju Islam cukôp kong asé rupa. Nyan Arab ka hana lé peujak hukum Islam lagèe dasar. Itanyoe mantong tapeujak. Peue hana muphom? Lucu. Allah. Ya, ya. Kan kadang kan hana geungieng sigoe-goe kan watèe teubiet awak Arab nyan jak tamasya bak u nanggroe laén, ya. Maka jih bunoe Teungku Raja Intan lagèe kupeugah bunoe, lagèe lôn peugah bunoe. Ureueng geutanyoe galak that geuba sintè. Sigoe-goe jih beuna kaca. Kaca beukaca keu spion. Jadi jeuet taloh droe sigoe-goe. Ya, meunan cit tanyoe nyang ka paham uroe nyoe teuntang bab agama, bab dalam furu' fikah nyan na jih taharah, salat, segala macam, trok bak jinayah, trok bak pikheun nyan, hukum-hukum peperangan nyan. Nyan na nyan. Jihad. Ureueng tapeugah jihad, no, jihad hana meucéh bak prang mantong, Teungku. Lucu tapeugah, jihad hana meucéh bak prang. Jadi, jihad bak beuet, ka jeuet cit jihad bak beuet. Keutika tabeuet hana taamalkan, nyan peu kheueh na kira beuet. Leubeh parah lom ureueng nyang ka teupeue. Tapi hana ipeubuet. Jadi bèk peugah lagèe buet, ipeubuet lagèe na. Nyoe bèk peugah lagèe buet, nyoe lakèe meu'ah. Peubuet ka lagèe atama, ya. Ya. Kok lucu lagèe nyan tapeugah, jihad hana cit bak prang teuh. Uroe nyoe keutika bertentangan hukum Allah ngon hukum Pancasila, ka di hukum Pancagila. Hukum Allah ipeulikot, Tuhan ilawan awaknyan. Ngeri that, nyang mulia. Ka enak mantong tulak gantoe, nyang mulia nyoe. Droe, tapeujeuet bak nyang mulia je. Göt jroh Adoe Boy dan Teungku Raja Muda nyang lôn peumulia meumandum di ateueh dan di yup. Jadi kan seulama 79 thon, nyoe kan taevaluasi deh kan. Jadi nyang paleng dominan nyoe kheun lôn nyan geukheun keulompok primadona. kekuatan yang sangat sakral dan mempengaruhi kekuatan bangsa Aceh. Nyan tempat-tempat agama, tempat-tempat Islam, tempat-tempat yang tabu di dayah, di masjid, di meunasah. Sedangkan tempat sikula, pakon tanyoe hantom tapeugah, nyan cit gata jih. Jadi strategi sipa-i bangsa blah di laôt nyan, nyan dikuasai awaknyan. Barang kandum péng mantong, i peutamong iculok tubée jih DPR. Maka, lheueh saja dimenyerah di Helsinki, nyan rab 6,5 triliun péng Aceh habéh untuk bangun dayah dan tokoh-tokoh dayah nyan, ilôn hana lôn peugah ulama, lakée meu'ah, hana lôn sebut-sebut ulama lôn. Sabab nyang cok péng pemerintah sipa-i nyan, nyan kon ulama, bék salah. Sabab hana mungkin sidroe ulama geukeureuja saban ngon peunjajah. Dan geuteupeue, kon hana geuteupeue. Keutika gobnyan ka geuteurimong péng nyan, berarti ka gugur ateueh nan ulama gobnyan, keulamaan gobnyan. Sekalipun teungku-teungku di Aceh nyan hana sekaliber dengan tokoh-tokoh internasional ulama di Kairo ini, di Mesir atau di Middle East, Timur Tengah. Sabab rata-rata teungku geutanyoe kan hanya sebatas lokal. Jadi pakon di masyarakat Aceh uroe nyoe meunyoe hana tabuka ata nyoe, nyan saban geutanyoe na saboh keupincangan, na saboh keukurangan, na saboh nyang minus, minus ikheun. Keutika kotak Pandora sipa-i nyoe hana tabuka. Lagée Burjih nyoe lakée meu'ah bak ureuëng droe. Nyan lam GAM nyan Burjih 95% teuntra GAM nyan fanatik buta. Lheueh lôn buka kotak Pandora GAM fanatik buta, uroe nyoe hana lé GAM fanatik buta. Lôn salah sidroe ureuëng buka kotak Pandora. Karena dalam GAM nyan na lhée boh kategori GAM. Meunan cit di Aceh. Ha. Lam GAM nyan na GAM fundamentalis, beutôi-beutôi cara seumiki fanatik buta. Meunyoe geupeugah nyan lé peurintah, lé katakanlah lé sidroe pimpinan, bék lôn seubut nan, sabab ka keujadian. Hana gantri pike dia tak fitnah ureuëng. Hana seubut-seubut nan ureuëng. Padahai nyan si ék manok, tapi geupeugah lagée meulisan dilih ngon meusalop, walaupun ék manok di talo, meunan kheueh fanatik buta awak GAM. 95% teuntra GAM fanatik buta. Maté teuh. Uroe nyoe hana lé nyan, ka lheueh tabuka nyang mandum. Dan tabuktikan bahwa seulama nyoe awak droe kheueh meuramah tumpok nyoe keuneuk nyoe. Beutôi bang, lôn peugah. Ka ipeubeutôi. Nyan lôn berjuang 20 thon untuk buka kotak Pandora di dalam GAM. Uroe nyoe lôn ka berjuang ka 3 thon untuk buka kotak Pandora fanatik buta masyarakat Aceh teuntang Teungku Pancasila. Singoh lakée, nyoe lakée beupanyang umu deuh, ka ipeubeutôi awak lôn deuh. Nyoe akan beutôi. Karena na sipa-i peureuséh jih lagée mie som ék lam dapu na. Pat ék mie, pat ék mie, tarasa tateupeue memang meubée ék mie, teutapi hana tateupat pat. Padahai cit iyup lungkée deh bak binéh dapu jameun. Meunyoe dapu nyoe pane na som ék mie lom. Arti jih, kotak Pandora nyang dithom lé sipa-i pih tabuka uroe nyoe. Karena pakon? Sejak jameun Soekarno, dua boh tokoh rayeuk nyang jimat lé Soekarno. Phon di kalangan ulama, jipeugah nyan droe teungku. Contoh Abu Dobre. Di kalangan teuntra, Syama'un Gaharu. Lheueh nyan beurakhir meusambong-sambong sampai thon 68. Meusambong-sambong nyan bék lôn seubut na, hana gét. Watée jameun Soeharto, tokoh ulama nyang dimat, bék lôn seubut nan, na dari Pidie. Tokoh nasional nyang dimat dari Meulaboh, Bustanil Arifin. Nyang awak po bank Bukopin. Ha, sampai seterus jih na meuta-udeb dum. I Soeharto hana ijak u Aceh jih. Meunyoe peukara Aceh, hôi ju nyang ipeulara nyan. Teungku nyan ilikot teungku sidroe nyang ipeulara nyan tokoh nyang paleng rayeuk nyan. Meunyoe keu lôn nyan sihir-sihir Fir'aun. Hai lagée Syekh Bal'am jameun Nabi Musa. Syekh Bal'am nyan ikeu Nabi Musa kan, "Ya Rasul alaihi salam, Tapi ikheun Fir'aun, "Ya Tuhan." Nyang keu model-model, kana awak nyoe cuco-cuco Syekh Balaam di Aceh. Sampai nan Syekh Balaam nyan kan kiban malem geuh. Jeuet po ukuran malem. Tetapi watée habéh umu geuh, lhée boh dosa terbesar di donya geupeulaku. Gadôh akidah geuh lom. Jeuet keu syirik geuh lom. Hah? Na keujam? Man nyan ceurapée-ceurapée bulut uroe nyoe teuh nyang ipeumpul lé sipa-i nyang peugah nyan. Meunyoe kon Syekh, cuco Syekh Balaam nyan. Karena keteguhan hati sidroe mukmin sejati beda dengan muslim. Muslim dengan mukmin sejati beda. Nyang geukheun ciri-ciri mukmin sejati jih. Hah? Hana diperdebatkan perintah Allah jih. Hana diamé dalil, hana diamé alasan. No reason. How to talk about that? Hana alasan jih. Perintah Allah nyan hana jeuet jih tadiskusi. Nyang ka geupeugah lé Allah nyan hareuem, hareuem. Bèk teuakih lé geutanyoe. Na dalil nyoe, dalil jih. Nyan keuh nyan geukheun hantu beulau peusihir Fir'aun awai ka lahé uroe nyoe Aceh. Cuco-cuco Syekh Balaam tu. Jadi di Aceh, tugaih sipa-i dari presiden ke presiden, na nyang ipeulara lé sipa-i nyan di Aceh nyan. Sehingga kekuatan fanatik buta nyoe menjadi lestari, menjadi subur, jadi dipeulara sabe. Maka, hana akan merdeka Aceh apabila geutanyoe hana tabuka kotak Pandora nyoe bak generasi muda Aceh nyang seulama nyoe dipuja-puji lé bansa Aceh, dipike nyan beutôi-beutôi mukmin seujati, padahai cit munafék itam punggong. Kamoe nyang meunyanggot, nyang meulimbot-limbot, nyang tiek ija reudak, u Jakarta sibuleuen dua goe, rapat di Cilangkap, di Mabes TNI di. Hana peue lôn buka, mandum na data bak lôn. Kan berarti lôn, kan sombong. Cuma lôn hana lôn tunyok idong. Ha. Nyoe keuh nyoe peunyakét nyang hambat keumeurdekaan Aceh. Maka iteubietlah kalimat bahasa dum Teungku Pancasila. Duek bak istana raheueng nyan. Wa hotel ka na dara deh. Watée bunoe ka na cerita nyoe haba hai bèk yakin cerita ureueng droen. Watée lheueh pajoh bu istana ka na dua boh kaca nyan. Hah? Kaca peue kheun? Ie madu ngon, hai, ie madu ngon ie bieh nyan. Ipike lé teungku nyoe ie madu. "Pak, Pak Teungku, mau minum ni?" "Apa itu?" "Oh, ini bir." "Oh, jangan, haram." "Ini, Pak, ini madu." "Oh, boleh." Padahai cit ubat kreueh boh ka iboh. Ideh lam hotel ka ipeuduek ngon dara sineng. Mapeue tapeugah nyan? Teupèh mandum treuk. Iji trok keunan sipa-i nyan dipeuancu moral munafék-munafék mija krông nyan, supaya nyan jeuet iman Aceh. Nyang cukup ngeri, ureueng gampông. Na awak jak sikula lom, ban tapeugah manyang jikira nyoe hana jikheun keu teungku. Sang-sang teungku nyan ban lahé, pak, ta jih kriteria pakiban nyang tapeugah ureueng nyoe. Iji hana teungku nyang beutôi-beutôi teungku, nyang tujuan geupeubleuet mata aneuk bansa, hana geujak berafiliasi geuh nyan. Hana terkontaminasi geuh nyan. Hana terpengaruh dengan penjajah, program-program penjajah. Hana geuh nyan. Deuk maté deuk jih. Geumita péng, geuyue jak aneuk miet, nyak beuet, geuyue mu'ue bak geuh nyan. Nyang pokok jih hana geulakée péng bak aneuk miet jak beuet, geuyue mu'ue saja. Ilôn ka lheueh jak beuet jeuet meu gampông. Watée meusé mu'ue geuyue tron u blang. Beutoroyong bak teungku imum. Ha? Pokok jih hana geulakée péng, miyueb panyang, miyueb panyang bidang geulakée. Nana watée bang Semu gahôi geutanyoe, ai, kajak keunoe singoh ka kutumula jak nyoe, pri kula kan. Tapi uroe nyoe hana. Ka komersial, komersial arti jih ka sistem marketing komersial dalam bahasa indah jih. Ha. Ka mita péng, hidayah. Nyang hana tabayeue péng buleuen, péng nyoe, péng jih, péng nyoe, ha, depu-depu tu. Ka jeuet keu bisnis. Nyoe hana soe peugét kajian ata nyan. Beutôi peue salah, pakiban cara audit jih, peue audit forensik, peue audit normal, hana soe. Meunan cit bank di Aceh nyan. Bank di Aceh, bank ureueng Aceh. Nyang ipeukaya direksi jih, direktur, komisaris. Awak keureuja inan tokoh-tokoh na péng 58 triliun péng. Tapi pakiban cara ureueng Aceh payah plueng Malaya keudeh. Sedangkan Bank Aceh nyan dari pihak BPD Aceh berarti ka jeuet keu Bank Aceh kan. Nyoe lôn cukéh masalah ekonomi. Mamadum pancuri tujoh inan. Nyan péng goe cok. Ureueng Aceh ijok keu syara tajak. Dan Bank Aceh nyan mita seulamat jih, bèk na risiko, na risky kheun bahasa Inggris. Hana risk, hana risiko nyan. Ijok kredit keu pegawai nyang na SK. Hai kira pegawai tiep buleuen na péng kan? Jitu bungong. Jadi ureueng Aceh nyan lheueh zalém, lheueh fasik, lheueh munafék, leubeh nibak kafé lom. Hai harta riba ipajoh mandum. Mulai peugawée nyan ibloe rumoh, ipajoh peue nyoe mandum péng riba ipajoh. Phôi cok péng bank ka riba. Gaji di riba. Buet di meurampok, buet di ceumeucue. Nyoe lagée nyoe trang tapeugah hana muphom. Dan terbukti kan? Gaji 6 juta paling teuga. Pakiban cara rumoh ubé-ubé raya. Moto mewah. Di minggu di ék moto rakyat nyang plat mirah nyang beutamaca keudroe. Ureueng Aceh meutem paneng deuk troe raya phang po payah plueng. Yak peubloe pukoe beukah ho trok Malaya jeuet keu lonte tu. Ha, ideh deuk troe sampai maté ideh. Disiksa gob. Ha, didrop lé polisi, ka ipeugah pendatang haram. Hana. Nyan mandum DPR di Aceh, keu pejabat sipa-i, hana lé akhlakul karimah, hana iduek. Maka sipa-i cukup merajalela di Aceh nyan. Karena cukup lé munafék tam punggong di Aceh nyan, nyan cukup paléh-paléh. Heh? Tak usah leuhi ya keudeh. Bak teubiet lam meuseujid, irak langkah, itiek ija reuda ateueh rueng, itiek sajadah ateueh rueng, ya ék moto. Na ureueng buka moto, sangka sopan santun that tokoh keudeh. Pandai teupeue pancuri tujoh mandum. Cukup paléh kaya Aceh. Cukup rusak Aceh. Maka Aceh. Bèk tameulumpoe ureueng Aceh nyan. Lagèe kaméng. Jadi keuwajiban bansa Aceh uroe nyoe. Wajéb picrok antek-antek jih nyan. Nyang peubloe-peubloe agama demi keupeuntengan sipa-i. Nyang jak baca-baca doa nyan. Nyang jak leueng-leueng amin bak awak peulantikan gubunur, bupati nyan, nyan bui seugot nyan keunoe. Kèe kan kafé kheun bui. Bui seugot nyan. Pakon jikheun? Heh? Pak gak leueng amin keunan. Ya, Pak. Kadang inan lagu Indonesia Raya, Pancasila. Oh, teupeue keudeh. Nyoe bangga lom, mentro alai. Ong taeu kan. Oh, alah hana ikheun lé Jawa, alah hai apa bangai. Minyeuk muboh-boh kupuplueng kucok, meuh muboh-boh kucok, neupeue kucok, kupeulalée keu ngon peulantikan ka habéh bangai. Alah hai bangai tuluasé. Maka uroe nyoe peureulée lahé pimpinan revolusioner yang memiliki visioner, yang tetap berpegang teguh karena Allah, karena perintah Allah, wajib peujak fisabilillah, jihad dan syahid. Maha itapoh nyan, munafék-munafék itam punggong di Aceh nyan. Meunan ilée, tetap semangat dan istiqamah, wajib lawan. Assalamualaikum. Salam warahmatullahi taala wabarakatuh. Nah, nyang neuseuôt Teungku, nan teumanyong, silakan. Meunoe Teungku Agam bacut, lôn hana lôn ka timah ka meunan jeutai jih. Pajan acara talét peunjajah-peunjajah di Aceh, di bumoe Aceh? Pajan uroe, pajan thon dan pajan kira-kira jeuet tapeulét ata nyan mandum. Jadi meunan, inan teuh. Bacut Teungku. Persiapan peue teuma neupeugét ka Teungku keu talét awaknyan. Na peugét persiapan ka? Neubuka mic Teungku, neubuka mic. Ka geutanyong lé host nyoe, na persiapan ka baroe. Bacut Teungku Amir, persiapan paleng kureueng kader regenerasi, takeudi maté-maté droe teuh na ureueng sambong, nyan penting, nyan persiapan paleng mangat. Hai tanyoe ka tuha lagèe nyoe umpama jih, ya, dari jameun tapeujuang sampai uroe nyoe mantong reuncana untuk tapeujuang Aceh. Jadi masalah keumatian, maté geutanyoe hana lé, kiban tapeugah, mainan ajai deh. Uroe nyoe maté berarti hana lé singoh. Inan mantong. Jroh Teungku Amir, jroh alhamdulillah, jawaban jih. Berarti uroe nyoe, sigohlom tapeubuet nyoe karena deungon tapeugah-peugah kah. Neupeugah ju persiapan lé Bumiputera mungkin, ha. Meunan ka tagrak singoh. Hana lé tapeugah berarti tinggai tapeubuet. Meunan lah menurut pandangan lôn kah. Mungkin Yang Mulia eunteuk panyang meunyoe geujaweueb kan. Jadi berhubung hana lom tateumanyong kan, dapat peugah haba ilèe ngon Teungku Boy, dan geuistirahat lé siat Yang Mulia nyoe keadaan pih kureueng sehat geuh. Teungku Boy ka rhot geutanyoe tanyoe. Alhamdulillah that geuh lom. Supaya udép diskusi meunan Teungku Boy, menurut lôn. Nyoe jih Teungku Amir kan. Ketika neutanyong pajan tagrak. Sebenarnya uroe nyoe harus muphom. Pajan tagrak muphom. Droeneuh dumna ka na kesiapan neutanyong untuk grak. Dan uroe nyoe grak jih hana mesti harus langsung tam tum tam tum ting tung ting tung kon. Nah, hal ubeut atas nama membawaki manfaat untuk lawan penjajah nyan merupakan ka tapeubuet. Uroe nyoe watèe tapeugah, tapeugah miseue kan untuk lawan, miseue tapeugah lawan peue miseue, kezaliman nyang ka teujadi di Aceh nyoe, talawan kezaliman mantong. Nyan ka geulantoe peubuet uroe nyoe, tapi hana neusadari mantong, ya, meunan Teungku Amir bak lôn. Nyoe bak lôn nyan kon gohlom peubuet mantong ceuramah. Jadi ceuramah nyan mantong nyoe bak lôn. Nyoe bagi nyan masalah-masalah laén nyan mantong ceuramah, gohlom peubuet, nyang peubuet beutôi-beutôi peubuet. Meunan jalan jih. Jadi meunyoe itu ceuramah-ceuramah mantong tanyoe kan, ka hék tadeungoe dan bak pinyueng tanyoe meuji ka hék meunan jalan jih. Jadi peubuet nyoe bèk ukeue nyoe bèk lé ceuramah nyoe, bèk lé sandiwara. Beubeutôi-beutôi. Dan maté pih beutôi-beutôi ju maté meunan. Keumatian tanyoe ureueng peujuang nyoe memang ka hak, wajéb. Wajéb maté. Ureueng udép wajéb maté. Meunan jalan. Mungkin di teuma ada nyoe, jubé lah. Pipui tu. Oh, kai pui. Ini dulu. Halo, assalamualaikum. Bangsa Aceh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Boleh, boleh, boleh. Nyoe di Aceh Utara, Teungku-teungku. Jelas, jelas, jelas. Nah, oh, hana tapeugah lé geutanyoe. Peue lagèe nyoe mantong. Kiban. Kiban. Cari putih. Bèk lé taseutôt, bèk taseutôt PA nyan, tamita di geutanyoe peugerakan droe tulông. Beutôi. Nyoe kan lagèe nyan lagu ya ceuramah-ceuramah inoe mantong, ya pidato-pidato. Hana arti nyan. Jadi gerak ju. Mita gerak ju nyoe bèk ta ilé bak TikTok tu. Bèk peugah haba bak TikTok bu leumo-leumo keubeue nyan. Hana arti nyan. Dah ceuramah-ceuramah pane na arti. Nyoe meunyoe pakat keu tameusapat lom lagèe sot, baru tabeudôh. Beudôh lom, lôn mantong na, mantong na, mantong na jiwa nyan. Nyoe aneuk syuhada nyoe. Ya, beutôi, beutôi. Mantong na darah peujuang. Mantong darah peujuang. Keumatian ka lheueh tameusumpah awai. Darah nyawöng kuru kan, untuk bansa Aceh. Tapi beutôi, bansa Aceh. Jadi di geutanyoe-geutanyoe nyoe mandum di pat-pat teuh mantong. Ilôn ateueh nama pajan ibeurangkat, pajan meugerak, lôn meurapat. Na mantong. Ya, beutôi. Nyoe preh-preh geuwoe gurée-gurée lé nyang na di blah déh. Tatanyong keusimpulan pakiban. Aju puwoe, aju meudua boh beureukah teuk. Ci taruah lom. Nyoe lagu ya ceuramah-ceuramah nyoe hana lé, kon ceuramah-ceuramah lé nyoe, nyoe hana ceuramah lé. Hana watée ceuramah lé. Watée ceuramah ka abéh. Watée ceuramah ka abéh. Beutôi, beutôi, beutôi. Nyoe hana deungoe ceuramah lé. Luar biasa. Tapi hana peue-peue, meuseu ureuëng droeneuh kaseb iéleumé, hana lé deungoe ceuramah. Berarti uroe nyoe tinggai ka na persiapan neupeujak. Neupeubuet ju laju, Teungku, Teungku, neupeubuet laju meunyoe kaseb. Neupeubuet laju peue nak ék keunoe man. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Lanjut. Ho ka geupeugah bai keu peue bukon kareu. Geumumat. Galak that muprang, anteuk dia muprang ka plueng. Geupike ngon muprang lé merdeka ju lé peue kan. Tak apa-apa ureuëng nyoe. Kon iéleumé lé geumita ngon paih. Nyang lagée geupeugah lé Teungku Agam dan tapatéh mandum hana payah tamuprang lé. Pun tareupah nanggroe gob keunoe nanggroe droe teuh. Gob reupah nanggroe keunoe kana tanyoe mantong hai tem kompak lé. Nyoe ureuëng peureté kafé-kafé PA cukup merajalela ka ureuëng nyoe di Aceh. Nampak ngon parang payah tacang itu saboh deh peugah apa. Ureuëng kai peugah keulompok droe ju. Kira nanggroe nyoe ka trama awaknyan ureuëng nyoe. Nyoe ka keuban lam nanggroe nyoe. Lonte ka merajalela. Nyoe na tole tho pakoe. Teuta eu nyoe lam nanggroe. Bukan mat. Na su eu saboh. Wan. Jaweueb lé ka. Na su eu bak droeneuh. Kiban? Su eu saboh ngaji jaweueb lé Teungku Agam. Pertanyaan. Oman bak Rocky Gerung ngon pat nyoe. Eh, keunoe Teungku Rocky Gerung. Oh, jeuet, jeuet, ya. Peutrön lôn jeuet cit. Ha, tadeungoe mantong jeuet, nah. Kan peue peutrön ureueng kana ayat tu. Silakan Teungku Rocky Gerung pulang ni wadon. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullah. Peue haba syedara, syedara mandum sehat? Assalamualaikum, peue haba syedara-syedara tanyoe mandum sehat? Insya Allah sehat. Sehat Teungku, mandum sehat. Nanggroe nyang hana sehat Teungku. Laén mandum sehat. Alhamdulillah, beuproses jih sehat. Saba, saba, ya kan, ban meugantoe pimpinan nyoe. Ya, meunan cata jih. Nyang leubeh hana sehat lé lôn lom inoe. Nyang hana kutak, kutak awak moto meuleutupé, awak moto beulanté. Ban jaga teungoh nyang kubuka lapak meuka beu ka peunoh moto idong ikeue. Meugob tamong bak teumpat lôn meukat hanjeuet. Maka jih kupeugah video, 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 video nyang lam kuviralkan, viralkan. Bunoe poh 5 teupeu kupeugah saboh video. Kupeugah Bang Mualem, "Mualem, Bang Mualem, kamoe meulaboh antri minyeuk kon kana barcode, tapi moto-moto thot, gonta-ganti barcode, gonta-ganti plat, céh coh nyang na jak pasoe minyeuk, yang dibackingi oleh oknum berseragam." Ya, meunan satai. Jadi ka viral ka 12 ribèe leubeh ureueng tontonan jih. Ya, meunan that. Jadi, meunyoe hana tapeupeugah, nyoe hana jalan solusi jih nyang teuhadap, ya, kita peugah meunoe aparat atau pejabat, nah, kan. Tapi alhamdulillah, ka dudoe Mualem nyan na solusi nyang terbaik. Pandangan lôn pribadi yakin, optimis, insya Allah. Cuma beuproses pelan-pelan. Pat nyang hana, nyang kureueng sana sini, hinoe hideh nyan tajok saran teuk keu peumimpin tanyoe. Lagèe nyan cerita lé, hana teupeu peugah nyang lôn pandangan lôn. Lanjut. Tulak gantau. Bak neupeugah lagèe nyan, memang. Keu Aceh Merdeka bacut Teungku, peue na saran dari droeneuh? Keu Aceh Merdeka nyang peurtama that lôn kupeumerdeka lé droe, droe peumerdeka pruet, dapu, rumoh, keuluwarga, barô tapike keu nanggroe beumerdeka. Meunyoe pruet droe nyoe gohlom merdeka, hana tameugerak nyoe nyang meunan syedara meutuwah. Nyoe dukong merdeka kiban hana dukong lom. Nèk kèe roh bloe peusawat lé jameun nyan. Cuma ka hana meuho lé nyan na tanda surat jih. Nyoe kupeugah jujur, boh, dehan ka jeuet dipeuluwah rumoh sakét umum Cut Nyak Dhien nyang Meulaboh nyang ngon rumoh sikula Man dipinah. Hana jipinah rumoh sikula Man na, kareuna wakaf nèk nyang lôn na. Keuchik Wahab, Haji Keuchik Wahab lé jameun. Nyan ka jipinah. Lôn atoe lôn cit inoe Meulaboh, Meulaboh nyan na tatai. Cuma hana peureulèe kupeudeuh nan droe that meudeh, kareuna nyang beukorban ilèe kon nèk tanyoe, tanyoe kon gohlom na meuubé drah peue tabeuet nyan meunan that jih. Maka jih lôn peuseungab. Tapi keutika ureueng ka bong-bong that peugah haba nyan, kupeugah cit bacut. Ikah meunan droe hana katuri, ka kamari ka kapoh laju bak kèe nyoe. Tapi ikah soe, ka woe rumoh tanyoe yah kah soe siga man ngon plah u peugah. Nyan kupeugah, nyan ka beungèh that kupeugah. Meunan Bang Boy, kawan-kawan mandum. Lanjut. Tulak gantau. Gèt, gèt, gèt. Empat Agha kiban, peue haba, sehat? Alhamdulillah, sehat. Pakon ka seungab mandum? Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ilôn ban trok, jadi hana lôn teupeu tanggapi lom. Ya, beutôi droe, beuna pembicaraan ilèe kah? Jadi lôn tanggapi teuh ataupun tasaran teuh untuk nyoe. Kabeh, peuet agam. Oh, kabeh teuti teulat trok lôn kah? Droen teulat ék beuet. Kamoe nyoe ka, sadaqallahul azim kan, nyoe tinggai duek-duek aneuk muda lom. Beutôi, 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 beutôi. Lôn lakèe meu'ah watèe teulat trok lôn. Ya. Ai meunyoe masa-masa jahiliyah jameun nyoe kheun kon dakwah bisir pih geuba lé Rasulullah kan, sabab nyoe ka na media online kan. Jadi inoe dakwah inoe mantong. Ya, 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 ya. Le panyang habéh watèe ya. Hai, tabandingkan ngon Nabi Nuh mantong kan. Meutudong dakwah, beudôh lagèe pengikut. Beuribèe thôn na kan. Ya, ya. Meuraku nyan umat akhé jameun kan. Ya. Ada meujeut cit beupanyang lom watèe kan, beuramé lom teunaga ahli nah. Nyoe teunaga ahli sidroe lagèe Teungku Agam, ban paih geupreh regenerasi lé geutanyoe. Nyoe meunan. Nyang laén jih ka habéh pajoh èk. Hai, soe nan droe lé nyang ka pajoh èk. Ilôn meunoe lam hal nyan teuingat lôn ka. Kon teuingat lôn that meudeh, tapeulajari bak jejak wali. Kiban tapeulajari bak jejak wali, sistem wali meurangkul, leubeh na kalangan mandum geurangkul. Nyang tem-tem jak sajan gobnyan geupeugah, geubuka pikeran, geubuka pintoe até sehingga tanyoe galak. Meunan that bak lôn rasa meunyoe cara wali. Nyoe tapeulajari sejarah gobnyan nyoe keuh. Lam hal nyan sang hana geusalah. Meunoe peuet agam jih lam peujuangan hana jeuet tacok patokan 'et wali mantong. Sabab nyang geutanyoe bak nyoe peujuangan berdasarkan Islam, Al-Quran dan hadis. Ya, betul. Rasulullah hai peudeueng gasa. Ya, betul, betul. Tunta gerak meunan bumbung kan. Berarti nyang hana muphom geuyue jak bak Umar keudeh. Keudeh bak Saidina Umar, nyang trok bak Umar geupisah aju. Badan geuba u laôt, ulèe geuba u glé. Meunan lah lam sejarah. Ya, ya. Man lawét nyoe mantong jeuet lagèe nyoe kan, lagèe nyoe lé tapeujak. Nyang meunan Teungku, lanjut. Nyoe meunan, nyoe meunan. Masa Rasulullah beudé, beudé kan ka laén lom cara. Laén lom cara, meunyoe masa Rasulullah geujak muprang ngon guda ka meunan. Ya, hana. Jak ngon guda, uroe nyoe man kon lé ngon guda, meunyoe tajak ngon guda uroe nyoe iteumé lé lawan, ipoh teuh, bagah that rupok nyang meunan ilèe. Jadi, seumaken canggih jameun, seumaken canggih cara. Meunan lah kira-kira kan? Kan lawét nyoe hana lé kuda, Teungku. Kuda ka abéh icok lé Tagore mandum. Pane kuda teuma bak ureueng Aceh lom. Ya, betul. Ka ipeugöt keu kuda pacu lé Tagore na. Ya, betul, betul. Kon hana lé, berarti jinoe ka ialih fungsi. Nyoe barokon fungsi kuda untuk muprang. Uroe nyoe kon lé untuk muprang nyang meunan kan? Untuk pacuan. Geupeugah perlombaan inan. Ya, untuk pacuan. Nyoe barokon kuda nyoe kon untuk muprang masa Rasulullah. Uroe nyoe kon lé sebagai kiban kenderaan perang, putra cit untuk pacuan. Untuk mita péng jeuet peugah. Dialih fungsi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Silakan, Teungku Kuning. Jeuet, Teungku Biu, terima kasih. Mungkin nyoe langsung yue keu lam pertanyaan. Na pertanyaan nyang meutinteung lam até lôn bacut lah. Nyoe maka jih lôn ék ngon akun laén nyoe, karena akun saboh teuk pih teungoh lam koma lé. Jadi meunoe, Teungku Biu, nyoe keuneuk tanyong, keuneuk seu bacut daripada Teungku Agam. Nyoe terkait tentang bendera perjuangan. Ketika tapeugah bendera, inoe, ketika tanyoe tabahas tentang bendera, pasti na dua kan peukara bendera. Nyang saboh ilèe alam peudeueng nyan bendera nyang memang bendera negara Aceh Darussalam pada masanya. Nyoe ketika bendera perjuangan nyoe tateupeue, bendera perjuangan nyoe bendera nyang geupeugöt lé droe geuh Teungku Wali Hasan Tiro, nyang namun jih sigohlom geupeugöt bendera nyan seb le awai geuseumike ilèe terlebih dahulu. Inti jih peue, kon berarti geucok bendera siôn ija mirah, geucok geuboh putéh, geuboh itam, kon meunan kan? Atau geupeukèk bintang buleuen di sinan. Nyang bahwa jih inan ka lheueh geupike deungon warna tertentu, lagèe mirah na darah, na meudarah di sinan, putéh kan suci perjuangan, itam jasa syuhada di sinan. Berarti inti jih ka geuseumike lah dalam geupeugöt bendera nyan. Man, ketika bendera nyoe diubah keu bendera partai, na bentuk penghinaan inan, Teungku Agam nyang mulia? Bak lheueh nyan, jika na bentuk penghinaan di sinan, peue jeuet tatuntut tanyoe rakyat terhadap peue nyang ka geureulôh lé ureueng-ureueng, lé oknum-oknum nyang hana bertanggung jawab nyoe? Nyan agak seu daripada lôn, Teungku Agam, lôn lakèe penerangan bacut nibak droeneuh. Uma nyoe lôn lakèe meu'ah ilèe bri. Agam toh, nyoe na dua droe agam, ilôn pih agam, dipat pih agam, ata Allah dipat pih agam. Ka meunyoe jeuet neujaweueb droeneuh Teungku Agam, jeuet cit. Hana meucéh bak Teungku Agam ata Allah ka. Nah, berarti ketika memang droeneuh hana neukuasai tentang hal nyoe, bah geujaweueb lé Teungku Agam ata Allah meunan teuh. Gèt, oh, beulah kantô. Göt, leubeh göt bak gobnyan ju leubeh jeulaih, ka meunan, leubeh akurat dan sahih, ka meunan. Di host ka, host ka jeuet. Jeuet, Yang Mulia, jeuet otomatis. Göt, terima kasih keu Teungku Bening dan Teungku Agam dan banmandum rakan-rakan di sinoe. Neukalon na Prof Jafar, Pak. Teungku Muhammad, Teungku peue, Teungku Boy, Teungku Agam, Teungku mandum lah inoe, nyang lôn peumulia. Bendera nyan kan simbol. Jadi, berakhir Kesultanan Islam Aceh nyan, bak tanggal 25 Januari 1874. Jadi, 3 uroe kemudian kan ka terjadi pengalihan kekuasaan dengan sistem negara, kewalian artinya. Jadi, Teungku Muhammad Saman di Tiro, nyang geukheun Teungku Syik di Tiro, du nèk indatu Teungku Hasan, nyan kan terjadi beukheun penyerahan kekuasaan dari manggat. Manggat berarti abéh umu. Mahmud Syah, na aneuk geuh Raja Muhammad Daud Syah. Jadi, karena mantong umu geuh 11 thon, kan payah plueng u Pidie keudeh, kerajaan Pidie. Malah ditawan lé Belanda, akhé jih kan terjadi pengalihan kekuasaan bak tanggal 28 Januari 1874. Berarti lheueh sithon dipenyata prang lé Belanda. Jadi, dengan sendiri jih kan terjadi sistem wali, kewalian, wali negara. Berkuasa sampai 1891, 17 thon. Jadi, dengan laén gantoe, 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 gantoe sampai nyak mat, Muat nyan, 3 Desember reubah geuh nyan, 1911 di Tangsi. Dari 3 Desember keu 4 Desember 1976 nyan 65 thon gadôh kekosongan kepemimpinan wali negara, walaupun wali negara lapan droe. Uroe nyoe jak peugah wali nanggroe keu-90 nyan hana meuteumé deungoe kan, karena nyan ipajoh gaji bak Jawa, diatur tentang keu negara Aceh. Hai wali nanggroe, nanggroe arti jih anak negeri, nyan kan hana itamong dalam nomenklatur, hierarki kekuasaan di dalam tata negara Islam Aceh. Nyan wali nanggroe nyan setingkat Majelis Adat Aceh, kheun MAA, nyan di dalam nomenklatur pemerintah penjajah Indonesia di Aceh. Nyan hana sangkut paut nyan. Jadi ketika uroe nyoe neucerita tentang bendera, bendera jameun kesultanan memang na alam peudeueng kan, na peudeueng. Meunyoe tatanyong pakon geugantoe lé wali, meunyoe lôn hana trok keunan lôn jak tanyong gata nyan. Jeuet ta-analisa dan pernyataan-pernyataan droe geuh Paduka Yang Mulia Teungku Syekh Hasan Muhammad Tiro selaku deklarator Aceh Merdeka, Presiden Aceh Merdeka, dan wali negara kedelapan. Berarti di sinan na, meunyoe lôn, lôn tamah lom nyan, gen sidroe pimpinan revolusioner Islam yang dikagumi, arti jih gen geupeugisa keulai negara Islam Aceh. Berarti menjadi pimpinan revolusi Islam. Sidroe ulama. Nyan nyang beutôi ulama. Jeulaih geutem maté syahid, geuék lam glé geudeh u Gunong Halimon dicok kang geupeunyata Aceh Merdeka yang berdasarkan negara Islam. Nyan beutôi ulama, karena geutem maté syahid, geutem peujak fisabilillah, geutem peujak jihad, geutem maté syahid. Nyan keuh ulama. Geutem lawan keuzaliman. Pakriban uroe nyoe, buet peutimang-peutimang Pancasila, peutimang partai, jak peugét fatwa muzakarah untuk peukong Pancasila. Ikheun lé ureuëng geutanyoe teungku. Peukong ulama, lé peue-peue ka hana teupeue lagée MPU Huda. Pakon leuhu tanyoe bacut? Karena pengaruh teungku-teungku nyoe bahaya bagi perjuangan. Ka bahaya menurut lôn kalon. Ketika geutanyoe hana lé tabuka kotak Pandora nyang seulama nyoe disom lé sipa-i. Karena na masyarakat Aceh terpropaganda dengan fanatik buta seakan-akan bendera nyan, ngon bendera nyan geutanyoe tatamong lam syeuruga. Nyan keuh, nyan simbol keuh, lambang. Di Belanda keudroe na bendera raja, na bendera negara. Nyan, biasalah, supaya meunyoe nyoe akal sehat lôn, bendera nyang geupeugét lé wali nyan kan bendera perlawanan dan bendera negara. Sedangkan supaya geutanyoe tahargai seumangat Kesultanan Islam Aceh deungon raja-raja geukheun bendera alam peudeueng, keutika singoh ka meurdehka, jeuet geuduek pakat keulai para peunyelenggara negara Aceh untuk mandua boh bendera nyan payah ngui. Bendera alam peudeueng sebagai bendera kerajaan yang menjadi simbol kesultanan meusti. Baroe nyoe keu lheueh mantong keturunan-keturunan kesultanan kan. Sedangkan bendera wali geurobahnya menjadi warga bendera negara kan. Apabila uroe nyoe ibeudôh sipa-i disahkan menjadi bendera provinsi, nyan kan, nyan kon lé penghinaan. Nyan geukheun pengkhianatan terhadap simbol negara. Kon lé dihina, malah ka dipeugét pengkhianatan, dikhianati. Maka, ilôn yakin dan percaya Allah nyoe Maha Kuasa. Setiap geurak langkah para pengkhianat han akan geubi saboh keumudahan lé Allah. Sehingga calling down ka 20 thon bendera han jipeuék. Dalam feeling geukheun, perasaan lôn, in my feeling, artinya dalam perasaan lôn. Nyan mamandum Allah hana deungon geuh teuntang perjuangan Aceh nyan. Karena berdarah-darah, menyangkut agama, menyangkut darah bangsa Islam Aceh. Jadi ketika bendera nyan dasar jih mirah, darah berarti, dasar jih bintang buleuen, Islam arti jih, dasar Islam, simbol Islam, lambang Islam. Geugaréh dua boh putéh di ateueh, dua boh putéh di yup, bak teungoh jih na itam. Itam berarti tanda penghargaan terhadap para syuhada. Pakon putéh dua krek, dilindungi oleh kesucian di dalam perjuangan nyan dikheun holy struggle bahasa Inggris. Perjuangan suci. Dan bendera nyan pun menjadi bendera perlawanan dan kedua menjelma menjadi bendera negara. Setuju atau hana setuju, tergantung hak bangsa Aceh untuk peuteupat ata nyan. Peulom uroe nyoe wali hana lé kan. Nyang bèk dawa. Na pihak nyang galak keu bendera alam peudeueng, hana masalah. Sabab cita-cita bangsa Aceh kon bak simbol. Cita-cita bangsa Aceh adalah ingin mewujudkan cita-cita Islam, perintah Allah, untuk tapeujak amar ma'ruf nahi mungkar. Kon tajak peuteupat ija brok nyan. Keupeue meuseu bendera bintang buleuen uroe nyoe? Ipuplueng-puplueng lé awak PA KPA. Ujong-ujong jih seumah Garuda Pancasila. Setiap pelantikan awaknyan lagu Indonesia Raya, keupeue? Hah? Lambang Islam. Lagèe teungku-teungku Pancasila nyang kheun lôn. GAM-GAM Pancasila. Santri-santri Pancasila. Kami santri Aceh siap berjuang untuk mempertahankan NKRI mati harga. Ka jak lom bawai. Keupeue? Peugah droe santri, tapi ujong-ujong deungon peurintah Jawa. Kan lam ulèe ka ék terasi Jawa. Watèe na keu lagèe nyan bèk peusalah-peusalah gob. Nyang bèk peusalah, peue ta jih nyang tapeusalah. Nyoe kan pernyataan yang diungkapkan menjadi semacam testimoni kan. Jadi kan fakta yang taungkapkan uroe nyoe. 382 boh dayah di miyueb kuasa badan dayah. Badan dayah nyan setingkat SKPA, Satuan Kerja Pemerintah Aceh, ikheun kepala dinas. Inan dinas syariat Islam lom. Tunduk dan patuh di bawah kuasa Fir'aun di Jakarta. Awaknyan menjelma menjadi tukang sihir para Fir'aun di Jakarta. Jeuet tapeugah kon munafék? MPU, lôn ulang-ulang that, Majelis Permusyawaratan Ulama, ipeubloe U nyan nan ulama. Padahai nyan mamandum kaplat nyan. Sama hana upaya untuk mewujudkan cita-cita Islam di Aceh atau hukum negara Islam Aceh. Untuk peutimang nanggroe, sipak sistem Garuda Pancasila, hana lé. Pajoh gaji nyan. Ipeubloe ayat Tuhan, ipeubloe doa, ipeubloe ayat-ayat kursi keudroe, ka kaya ngon ata nyan. Jeuet tapeugah kon munafék, ya? Soe peugah kon? Nyang beungèh-beungèh haba lôn nyoe nyan ureueng hana seunang ngon cita-cita Islam, hana seunang deungon negara Aceh. Aceh adalah Islam, Islam adalah Aceh. Ketika tanyoe ka tacerita Aceh, ka tacerita Islam. Pakriban cara sidroe ureueng mualaf, si Wahid nyan mualaf nyan keu lôn. Ia peusyahadat ureueng Aceh berdasarkan hukum positif, ipeudong syariat Islam hanya berlaku untuk ureueng Aceh. Keu Batak, keu Cina, keu Padang, keu nanggroe laén hana. Nyang geukheun huköm Islam nyan lat batat kayèe batèe, persis lagèe keujadian di Brunei Darussalam, persis lagèe keujadian nanggroe nèk indatu geutanyoe baru jih. Lat batat kayèe batèe pat mantong Di bumoe Aceh wajéb beurlaku huköm Islam. Trok keu Canggu payah talindungi deungon huköm Islam. Bék lé ureuëng. Pakriban cara uroe nyoe Islam di Aceh khusos keu ureuëng Aceh. Cina ipukek leuboi Peunayong, Cina ipukek leuboi Langsa, Cina ipukek leuboi Lhokseumawe, hana jeuet tadrop jih kareuna na Pancasila. Jadi dualisme huköm nyang teujadi di Aceh, di sinan kheueh Allah geukheun, geukutok bansa Aceh uroe nyoe, kon keu bansa Aceh nyang asli bansa Aceh, keu bansa Aceh Lamin. Hidup segan mati tak mau, mati suri udeb jih. Peue makna? Iwoe gampông pangkat ubé raya, payah jaga. Itanyoe tikhan tadi woe, saboh donya jih tijak. Tapi pangkat gubernur payah kawai. Pangkat bupati woe ya eu ma ya eu jeuran nèk payah kawai. Isinan ka geutarek jiwa fisabilillah lam badan munafék-munafék nyan. Barô jih watée jimuprang ateueh nan Aceh Merdeka, ateueh nan mujahidin fisabilillah Aceh. Ha, deui, teungoh deui. Ijeuet hadang kafé Pancasila nyan bak teungoh jalan jeuet timimbak. Pakon uroe nyoe kayée, pangkat ubé raya. Ha? Buet kreueng ubé raya teuh ulée, geuruda ubé raya teuh ulée. Woe gampông yoi. Berarti jiwa dan seumangat jih seumangat munafék. Seumangat fisabilillah nyang ka geutarek lé Allah. Watée peugah haba, le salah ngon beutôi. Karena geupeudeuh lé Allah sinan keukuasaan Allah. Hah? Geupeudeuh ganjaran dari Allah bahwa jih nyan ureuëng nyang ingkar kepada Allah. Tuhan maté tem peungeut pulo bansa Aceh. Darah bansa Aceh droe, nyawöng bansa Aceh meulayang, hana yum. Nyang ipeuyum tho, nyang poh bansa Aceh, dimeuuem, dihormat, dimeugiek-giek, cipika-cipiki. Hai cipika-cipiki, arti jih kiss his face and peue peugah bahasa tanyoe, cium pipi, cium pipi lagée meu'ah harab. Cipika-cipiki lôn kheun. Nyoe keubiadaban dan keuzaliman dikeue mata teuh dipertontonkan oleh para pengkhianat nyang geukheun GAM Pancasila ngon Teungku Pancasila, ngon santri Pancasila. Jadi seumbahyang nyan ka jeuet keu alat antibiotik. Watée sakét ulée seumbahyang. Watée meuseue haji jak haji. Lagée Haji Megawati, Hajah Megawati. Uroe-uroe ipeudeuh aurat. Iko ôk lagée ôk ureuëng agam. Peue tapeugah man. Ya, awaknyan sikabur awaknyan. Agama nyan ka jeuet keu alat, alat komersial, alat komoditi politik. Jadi ka deuh uroe nyoe. Partai lokal peu keu PA, peu keu PNA, peu keu GAP that, peu keu PAS, peu keu peukheun sira, nam boh partai lokal nyan, nyan simbol penjajah dan antek penjajah. Ipeubloe nan teungku, ipeubloe nan ulama, tetapi biadab. Rekam jok bak awaknyan, silakan. Di sinan deuh manusia nyan murka kepada Allah. Di sinan deuh munafék dan zalim dan fasik. Sesuai dengan ayat-ayat nyang tabaca bunoe awai. Jadi peue nyang harôh talawan? Hana peureulée talawan nyan. Lagée geutanyoe tamong lauteun, jeuet tageureuhem saja. Aja. Sabab geutanyoe peue nyang tapeubuet nyoe harôh tabeurlindung kepada Allah dari godaan syaitan yang terkutuk. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Aku berlindung kepada Allah dari godaan syaitan yang terkutuk. Bismillahirrahmanirrahim. Padahai tageureuhem tiga, keupeue dek lawan nyan ka plat. Kon lawan geutanyoe nyan. Nyan manusia ka geukutuk lé Allah. Di dalam khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghisyawatun wa lahum adzabun adzim. Keutika mata jih, até jih, keupinyueng jih ka geutôb lé Allah, akan geubri azab lé Allah. Nyan urusan Allah, kon urusan tanyoe. Bendera ipeuplueng, ipeuplueng, ka peuplueng laju. Peue urusan ngon geutanyoe? Geutanyoe wajéb peugléh antek penjajah dan penjajah di bumoe Aceh. Kiban cara jih? Na, kiban cara? Kiban cara droeneuh picrok rumoh lam tikoh, neuk peugah bak lôn, man? Maka peureulée jamaah, secara kolektif jamaah Aceh Merdeka wajéb dan teudong. Pakon di awak Papua meubajée tan, ipakée koteka awaknyan. Ithom boh panyang ngon boh kréh. Tapi ipicrok Jawa. Pendeta, awak gereja beusaboh, meusaboh. Imeusaboh droe awaknyan. Hah? Ipicro Jawa transmigrasi. Uroe nyoe, geutanyoe saboh keuturonan, saboh agama, saboh Tuhan, saboh tanoh ié teuh, mantong na bijéh Aceh nyang seutia ngon peunjajah bansa Beulanda. Nyang geukheun biadab. Pakriban cara Jawa nyan, Indonesia Raya nyan? Meuribée agama awaknyan. Meureutoh agama. Ipeusaboh droe jak reupah Aceh. Imé budé u Aceh. Ipeudong teuntra i Aceh. Ibeudôh bijéh-bijéh Aceh nyang biadab dibantu untuk peusieng ureuëng Aceh, lagée peusieng seungko ureuëng Aceh, lagée peusieng sungée ureuëng Aceh. Dihina ureuëng Aceh lam rumoh droe. Nyoe keuh lôn peuseuuem ureuëng droe, lôn buka minda ureuëng droe, cara seumiké ureuëng droe. Bék seakan-akan utak ureuëng Aceh nyan jeuet jibayeue ngon 600 ribée. Ngon BLT nyan. Bék dibayeue ureuëng Aceh nyan ngon 50 ribée, 5 thon sigoe ureuëng Aceh ka geupeubloe Aceh keu Jawa nyan 50 ribée. Nyang peubloe-peubloe nyan deungon hana neusadari, ureuëng-ureuëng nyang teurimong péng jak bak TPS, jak piléh bupati, jak piléh DPR, nyan ureuëng peubloe Aceh, 5 thon sigoe 200 ribée. Nyan na neuseumiké nyan? Nyan droeneuh bagian ureuëng peubloe Aceh. Pakon? Deungon neujak bak TPS, berarti di sinan droe ka neumeungaku. Deungon neumeungaku na Indonesia, berarti na penyelenggara Indonesia. Na nyang peusaneut Indonesia dan peusatöh Indonesia, ikheun fungsional dan struktural. Keutika bansa Aceh ka geuteurimong ija krông sikrek, berarti ka geupeubloe Aceh 5 thon sigoe sikrek ija krông. Nampak? Mami jak peugah lé ceurapée bunoe dua droe bunoe. Bék peugah-peugah saja, hai ka deungoe peutak. Soe yue jai keunoe. Man hôi hana that teugaih lôn kalon. Biasa teugaih Teungku Bio, meunyoe ka haba hana meupeucap nyan, tipak uyuek-uyuek. Hana tapeutimang ureuëng, geutanyoe kon tayue muprang ureuëng. Tapeurunoe ureuëng, yaitu soe droe. Meunyoe ka itu soe droe, kana marwah jih. Arti jih, you have to know about your identity, bahasa Inggris. Anda harus tahu siapa Anda yang sesungguhnya. Baru automatically you got your dignity. Dengan sendiri jih droe meuteumé marwah. Perjuangan Aceh adalah perjuangan marwah, martabat, kemuliaan. Status kemuliaan bansa Aceh uroe nyoe hana lé, ka dihina. Nyang hina bansa Aceh na phek-phek, cuak-cuak, sarong jaroe gaki sipa-i nyang hina bansa Aceh uroe. Tapi hana jiteupeue nyan saboh keuhinaan, hana jiteupeue saboh peungkhianatan. Karena ipike ka ibi pangkat, ibi kupiah, ipeuduek geuruda ateueh rueng, yue meulagu, ija reuda ateueh rueng. Yue meulagu, cipika-cipiki eunteuk pajoh bu bak meja bulat, hieng keunoe hieng keudeh, lagée kaméng ulée teuteut keudeh, hieng meunan peubloe goe, adée goe. Utak ka ipeuduek bak utak, tapi utak ipeuduek bak teuôt. Di nanggroe droe jeuet-jeuet keu lamiet, pakriban cara nanggroe gob. Cukup seudeh lom kan? Di nanggroe droe teuh geutanyoe jeuet keu lamiet. Seumeuntara lamiet ka jeuet keu raja, raja ka jeuet keu lamiet. Nyoe na utak peue hana? Di sinoe keuh lôn kalon inoe, keuhancuran agama dan keuhancuran Aceh gara-gara peunjajah dan antek peunjajah. Meunan nilai, teutap seumangat dan istiqamah. Teutap wajéb lawan. Jroh Yang Mulia, terima kasih ateueh penerangan droeneuh. Yang pasti, berarti ilôn nyan lôn anggap penghinaan, Yang Mulia. Cuma droeneuh leubeh kritis lom daripada lôn. Mungkin na dasar kah? Ya, cuma dalam peukara nyan pakon ilôn meutinteung pertanyaan masalah peukara bendera di lam até lôn. Karena memang lam lhée uroe nyoe sering meubahas ketika bendera nyan memang jinoe ka disalahgunakan. Na sebahagian dianggap nyan hana bentuk penghinaan misalnya. Tapi sedangkan lôn nyang leubeh bi narasi keu baba rakan-rakan nyan penghinaan kan. Ya, berarti ka neupeugah droeneuh leubeh keujam dari nyang lôn peugah nyan. Ka deuh laju berarti Yang Mulia, berarti jinoe memang nyoe hana peungaroh ketika nyoe bah peublueng-peublueng ubit, tapi tanyoe meunoe cit. Bék tabiarkan cit ketika bendera nyan dipeublueng-peublueng awak nyan keu ranah nyang hana gét. Inti jih toh, inti jih imeukat bendera nyan lam konteks bingkai NKRI, lam konteks sarong jaroe peujajah. Berarti kamoe rakyat kan nyoe Berhak cit mengkritisi ureuëng nyan atau meulakée pertanggungjawaban daripada peue nyang ka geuubah-ubah lé oknum-oknum nyang hana meutanggong jaweueb nyan. Kan meunan, Yang Mulia. Gét, terima kasih Yang Mulia ateueh penerangan droeneuh. Ya, alhamdulillah, ileumèe cit keu ulôn tuan. Gét, ulak gantoe keu rakan laén, Teungku Biu. Terima kasih ateueh keuseumpatan. Jeuet lôn tamah keu Teungku Beni. Idroeneuh, bèk neukalon bui tamong lam gampông. Watèe dipok aneuk miet sidroe, dipok lé bui atawa bui ipok kaméng, neulakée tanggong jaweueb bak bui nyan hana hak. Sabab bui nyan hana utak jih, pane jih hana pertanggungjawaban bak binatang dan bak bui. Keempat, jih hana dalam sistem perjuangan. Perjuangan nyoe tanyoe tugaih peugleh Aceh dari penjajah dan antek jih. Hana talakée pertanggungjawaban jih bak phék, bak cuak. Peue makna pertanggungjawaban? Nyang talakée pertanggungjawaban uroe nyoe bak peujuang, karena na lhée boh strategi di dalam peujak perjuangan. Phon, geukheun beutôi-beutôi jih istiqamah kepada perjuangan, jitem meusumpah, dipeujok droe kepada Allah, tetap konsisten hana meuubah-ubah. Kedua, dikorbankan jiwa dan semangat jih, termasuk harta jih. Keulhée pertanggungjawaban. Iji bak phék, bak cuak, bak penjajah hana peureulée talakée pertanggungjawaban keu peujuang geutanyoe. Nyan droeneuh payah meurunoe beuleu lé. Pakriban cara droeneuh lakée pertanggungjawaban bak pancuri tamong lam rumoh, meunyoe kon droe tugaih peuteubiet pancuri, kan keupeue lakée pertanggungjawaban bak jih? Jih pancuri. Nyang neulakée pertanggungjawaban bak ureuëng chik droeneuh, bak ureuëng anggota rumoh, pakon hana geupeuseulamat dari jarahan pencuri. Meunan cit Aceh. Pakriban cara uroe nyoe na ureuëng Aceh seumike perjuangan, talakée pertanggungjawaban bak pengkhianat. Nyan hana itamong lam ileumé filosofi perjuangan. Maka le that peujuang uroe nyoe hana meupat peuduek. Pat, keupeue talakée pertanggungjawaban bak ureuëng khianati perjuangan? Pakriban cara talakée pertanggungjawaban bak pencuri? Pane na tanggong jaweueb pencuri? Nan mantong pencuri. Nyang geukheun meutanggong jaweueb ureuëng po rumoh. Pakon teujadi pencurian di dalam rumoh nyan? Peureulée talakée pertanggungjawaban. Tho duek i rumoh bunoe, padum droe ureuëng i rumoh. Pakon teujadi pencurian? Pakon ka gadôh méuh, ka gadôh nyoe, ka gadôh jih? Pakon hana ka teumé pencuri kah? Hana ku lalai berarti, lalai. Bari hati nyan talakée pertanggungjawaban. Nampak belom? Pancara keu awak peuplueng bendera, keu cuak, keu phék talakée pertanggungjawaban. Tugaih geutanyoe use jih, jih sabab antek penjajah. Use penjajah, selesai peukara. Meunan Teungku. Meurunoe beugöt, beuh? Gét, Yang Mulia, nyoe pih deungoe tapeurunoe kan, nyoe hana tapeurunoe ka pasti hana pertanyaan nyang lagée-lagée nyoe, Yang Mulia. Maka jih ketika ilôn ka lôn peurunoe, maka le pertanyaan mungkin nyang lôn layangkan. Nah, sehingga na jawaban daripada droeneuh. Berarti ka jeulaih, Yang Mulia, kan? Nyang inti jih lôn teutap beulajar dan sampai pajan pih lôn teutap meurunoe, Yang Mulia. Teutap meurunoe, hana putôh bak lôn meurunoe. Nyan meunan, Yang Mulia. Gét, terima kasih, Yang Mulia. Di setiap pejuang nyan na prinsip. Prinsip pejuang nyan, meu'ah hôi peue teungeut lé peue, hana atu watée ko. Meunyoe hai buka rom, meunyoe hai na atu, tôp. Ho ka Teungku Biu. Halo. Nah, otomatis you, Yang Mulia. Lanjut. Kon, ka otomatis, bék buet sambilan. Sabab ka lheueh peujak lé Meuntroe Malik jameun peujuangan di Aceh. Ipukiek lubo keudroe di Eropa, ureuëng Aceh 24 jeuem muprang. Peujuangan sambilan. Meunyoe buka hos, meunyoe buka ho, peue kheun komal, meunyoe buka rom lagée nyoe, beutanggong jaweueb. Nyoe keunong teunak balon treuk. Maham bék buka. Oke, Yang Mulia, lanjut. Jadi, poin jih, geutanyoe bék lé uroe nyoe, ureuëng Aceh nyoe sambilan. Bék deungoe peuklab daru kling, ka dijak peuleuet manok. Deungoe peuleuet manok, jak peuklab daru kling. Pane na konsen nyan? Meunyoe peuklab daru kling, peuklab daru kling jih lé. Hah? Untuk peuleuet manok singoh, ataupun singoh peue? Ya, EU, EU, bék deungoe EU peuklab daru kling. Gimana cara deungoe EU peuklab daru kling? Jadi, nyoe kon jih, droeneuh kan biasa kan, bék beungéh neuh keu lôn. Sabab peungalaman di Aceh, imuprang 24 jeuem. Di Eropa, peutinggi nyang ka meunyeurah nyan, ipukek leubo uroe nyang mita péng. Meunyoe watée lôn peugah lagée nyoe, na ureuëng nyang beungéh, tujoh goe beungéh keudeh. Nyan iteupeue lé bansa Aceh. Ureuëng Aceh geuruguem budé, geuuem budé lagée inong geukeudua keudeh. Inong geuleumui sa ka jeuet keu budé. Inong leumui dua pat rumoh lé tinggai. 24 jeuem, geutem maté lom. I Eropa i maneuk keudroe. Ipeuteuntang-teuntang droe mita keureuja. Ka deuh ureuëng nyan bai jok bungkôh brok lé sipa-i teugok maju. Maka lôn peugah nyoe pengkhianatan terhadap perjuangan. Meunan ilée, tetap semangat dan istiqamah. Gét, Yang Mulia. Ilôn, Yang Mulia, hana beungéh ilôn. Inti jih hana beungéh ilôn, Yang Mulia. Lôn tanyong nyoe supaya terang benderang, kan. Dan pertanyaan nyang ulôn tanyong mungkin kon keu lôn cit secara pribadi, kan. Mungkin keu rakan-rakan laén meutamah iéleumé cit daripada peue nyang ka lôn tanyong nyoe. Kon meunan, Yang Mulia. Gét, tulak gantoe keu ureuëng laén. Terima kasih, inti jih alhamdulillah iéleumé keu lôn tuan, Yang Mulia. Ya, insya Allah lôn pasti sabe-sabe lôn meurunoe, Yang Mulia. Nyan kana poin, Teungku Bening. Teungku Bening kana poin. Ka, ka, sampai lagée Baroki Gerung, Baroki Gerung jih. Pimpinan geutanyoe, pimpinan geutanyoe hana geuteupeue lagée nyan jih ka ilot lantong ék Jawa mantong pimpinan geutanyoe cit. Hai dagim. Oke, nyang laén. Teungku Mat empai ateueh. Kiban, silakan. Lôn ba lôn teumak lé bang, hana muho ujong lôn. Mampu simak inoe hak malam Teungku. Teuma nyang gai Teungku. Nyoe, tajak sikula Teungku. Ban tajak sikula kan, hak bangai aneuk tanyoe bèk tatur rumoh sikula Teungku, geng kaka kan. Ya, betul, betul. Bèk teunak dusun-dusun, ha, ramé dak dusun-dusun teunak. Ureueng putrang nyoe teunak, mungkin cukup paloe warga bansa nyoe. Ka habéh lalée ngon boh panah brok. Ada peuleueh alen bak kubu jagola ngon boh panah. Hai takim. Teungku Jafar, peue mantong dimonitor? Oh, Teungku Jafar kah? Ah, beutôi Teungku Ramli, Teungku Rocky Gerung meunoe saboh gampông, lé kamoe kon saboh gampông, saboh nèk, na rôh bloe peusawat mandum. Na ban-ban sirap peusawat Garuda, Seulawah Satu meutai di rumoh. Neujak bak rumoh Teungku Rocky Gerung singoh bak tampông lhat. Teungku Boy, kiban, na poin. Bacut Teungku Agam. Nyoe payah neupeutang sigoe bak masa Aceh. Soe-soe mando keubon nyang peucaya lé Jawa meuikot per gubernur saboh-saboh periode. Nyan payah tapeutrang bak bansa Aceh. Ureueng-ureueng nyang peucaya lé Jawa untuk yue keulola ureueng Aceh, supaya seungab lé meudua thon, seungab lé meulimong thon. Jadi, peukara-peukara meurdehka nyan bèk peugah-peugah lé. Meunoe adoe, izin, kana watèe keu lôn. Kana, kana, lanjut. Kan meunoe, ureueng mantong le that udép, ikren treuk tanyoe tapeugah keu pribadi ureueng nyan hana gèt. Cuma lôn peugah secara umum mantong. Setiap periode, 5 thon, kan secara vertikal ikheun, instansi vertikal di Aceh nyan kan na limong boh. Nyoe bèk lôn seubut ureueng beuh, hana gèt. Nyoe nuntut neuboh makna keudroe. Pangdam, teuntara, polisi, kejati, oke, hukum, departemen hukum dan HAM. Na limong boh meumandum awaknyan, nyan teumasok agama. Nyan awaknyan, nyan sifeuet jih nyan vertikal ikheun. Teutapi na peunjilat-peunjilat Aceh uroe nyoe dari di DPR, dibantu lembaga nyan, padahai hana hak dibantu. Karena awaknyan na hak dana droe dari APBN. Nyoe ceurita lé peunjilat. Nyan di DPRA nyan, di Banda Aceh 81 droe, baru jih 61. Nyan na peunjilat di sinan. Dari partai nasional ngon partai lokal. Sampai 387 miliar baroesa dikembalikan kan, dikoh. Na deungon? Na peunjilat. Padahai nyan ditulak lé Menteri Dalam Negeri. Hana peureulée DPR jak jok péng keu lembaga vertikal. Tapi na uroe nyoe penjilat. Lagée tapeugah laju, nyoe ka habéh umu geuh nyan. Nyoe ureuëng habéh umu jeuet tapeugah. Na teuingat ureuëng droeneuh, Gubernur Syamsuddin Mahmud, awak Gampông Lada Beureunuen. Ilôn meuturi ngon nyan di Belgium, nyan jeuet geupeugah haba bahasa Flamingo, lôn jeuet bahasa Flamingo, jeuet bahasa Belanda, nyan jeuet geupeugah bahasa Belanda lôn, ureuëng cerdas nyan. Lôn hana cerdas, sabab galom pernah jeuet gubernur Jawa. Cuma bahasa Flamingo jeuet keu lôn. Bahasa Belanda dan bahasa Flamingo, bahasa Belgium. Di nyan geujak sikula i Belgium. Watée jeuet gubernur sipa-i, watée nyan saat nyan mantong Soeharto presiden jih. Thon 97 terjadi krisis ekonomi di Indonesia. Nyan krisis secara sistemik dan secara membabi buta. Ukuran 1 dolar 16 ribée. Padahai posisi dolar uroe nyan mantong 1 dolar 8.700. Dua kali lipat terjadi inflasi dan deflasi dalam ekonomi. Hai hana yum dolar, hana yum rupiah. Singkat cerita, péng geupeusapat lé Syamsuddin Mahmud nyan, thon 97, kas APBD Aceh geujok keu Soeharto. Ilakée tan sapeue tan lé teungku nyoe. Padahai lôn ngon nyan, abu lôn kheun lom. Sampoe watée mantong umu hana padum barô thon meuninggai nyan. Meureumpok ngon lôn. Bék lôn peugah pat bak ureuëng droeneuh. Lôn tanyong, "Hai Meunir." Ha. Lôn lakée meu'ah, hai Meunir, lakée. Hai lôn peugah bang bahasa Flamingo nyan. Apakah ni droeneuh lagée nyan? Nyan meunan. Umak do bék taingat lé, tapeumeu'ah lôn. Keupeue lakée meu'ah ngon lôn? Lakée meu'ah ngon bansa Aceh. Keuneuk cok péng bansa Aceh, keuneuk jok keu kaplat Fir'aun di Soekarno, ngon Fir'aun lôn kheun lagée nyan. Keupeue neuk jok keu Fir'aun droeneuh? Pane akai droeneuh lagée nyan. Tapeugah tokoh-tokoh intelektual, agama luar biasa. Hai ureuëng Beureunuen. Geubeuet jeuet, neupeue jeuet, tapeugah. Tokoh konvensional, tokoh intelektual spiritual. Geujak sikula i ho Eropa. Meureumpok ngon lôn lom, pokok jih luar biasa ureuëng cerdas. Pakiban cara jeuet geucok péng bansa Aceh geujak meulieh ngon Soeharto. Bak krisis ekonomi thon 1997. Sampoe Soeharto payah cok silop bak tanggal 21 buleuen 5 thon 1998. 21 buleuen Mai, 21 buleuen Mai, buleuen 5, 1998, Soeharto mengundurkan diri, resign bahasa Inggris. Igantoe lé Habibie kan? Nyan 97 ka lheueh geubantu lé Apa Syamsuddin Mahmud nyan, almarhum luasan kubu. Lôn peugah nyoe kon kareuna sakét até, lôn hana urusan. Nyang tapeugah nyoe meunan kheueh. Penjilat di Aceh nyan luar biasa. Jameun, watée sidang MPR RS thon 1955. Ha? Dan lam babah Haji Ali Hasyimi, Ali Hasyimi turi, sidroe ulama rayeuk geuh nyan. Gubernur Aceh, intelektual. Lam babah geuh nyan teubiet presiden seumur hidup. Maka Soekarno, presiden seumur hidup nyan teubiet lam babah Teungku Aceh, Ali Hasyimi bunoe. Ilôn nyoe lôn ceurita mandum sabab lôn ureuëng baca, lôn teupeue. Hana galak lôn, lôn peugah nyoe nyang ka maté, nyang udeb treuk. Pih fitnah gob nyoe. Cukup jai tokoh-tokoh Aceh nyang meunokohi geuh. Tokoh nyang meunokohi arti jih tokoh ka jeuet keu peunipu, arti jih tokoh meunokohi, ikheun lam bahasa Melayu. Tokoh nyang meunokohi menjadi peunipu. Peutho geutipée, bang, droe keudroe. Bansa Aceh hana geutipée. Cuma geusalahgunakan keukuasaan geuh nyan demi keupeuntengan pribadi geuh nyan untuk geujilat Fir'aun-Fir'aun di Jakarta. Dari jameun keu jameun ka na ata nyang peunyakét di Aceh nyan. Maka hana hireuen teuh uroe nyoe lahé cuma lahé GAM Pancasila, lahé Teungku Pancasila, lahé santri Pancasila, lahé milisi, lahé nyoe, lahé whatever. Hana peukara bagi lôn. Ubeut that nyan. Cuma hana tapeugah kiban keukuatan geutanyoe. Insya Allah, Aceh nyan merdeka beuneuteupeu di ureuëng droeneuh. Karena nyan hana akan kekal saboh keubatilan keutika hak bansa Aceh nyan ka muncul singoh. Allah nyan Maha Kuasa. Rahasia Allah nyan akan geupeudeuh bak ureuëng-ureuëng nyang jujur, bak ureuëng-ureuëng nyang ikhlas, bak ureuëng-ureuëng nyang tawaduk, khusyuk dan fatanah, amanah dan sidik dan tabligh. Sehingga perjuangan Aceh nyan kan perjuangan sia-sia nyan. Lagée nyang diframing lé aneuëk cuak-cuak, milisi-milisi uroe nyoe nyang mengaku droe Aceh, mengaku droe pejuang. Tetapi dikhianati amanah para syuhada geutanyoe, amanah guru besar geutanyoe, amanah ulama rayeuk geutanyoe, Teungku Syekh Hasan Muhammad di Tiro, sidroe deklarator. Dipeugah wali pura-pura, pemerintah pura-pura, prang pura-pura, tapi watée maté ureuëng biet-biet. Nyan kan penghinaan dan pengkhianatan yang dilakukan oleh bijéh-bijéh hana gét di Aceh nyan. Nyang diframing, difitnah. Tetapi geutanyoe hana gundah dan geulisah teuh. Karena keyakinan geutanyoe cuma saboh. Keyakinan peue? Keyakinan Islam. Geutanyoe hakul yakin. Karena perintah Allah nyan, Aceh. Sampai detik nyoe na ipeulara ureuëng di Jakarta. Hana tapeugah mata udeb dum. Meunan keuh cara dikelola Indonesia. Dipeulara ureuëng jih bijéh Aceh. Sabab nyang jeuet poh Aceh nyan ureuëng Aceh. Nyang jeuet panco Aceh nyan ureuëng Aceh. Nyang jeuet panco Islam adalah ureuëng Islam. Hana mungken Islam dipanco lé bangsa dan agama nyang laén. Hana mungken bangsa Aceh dipanco lé Amerika. Meunyoe kon bangsa Aceh nyan keudroe. Nyan beuyakin ureuëng droe. Nyang panco Pidie nyan ureuëng Pidie. Nyang panco ureuëng Aceh Rayeuk, ureuëng Aceh Rayeuk. Dingui diadu domba. Ikheun deungon nan jih proxy war. Digunakan pihak ketiga, invisible hand ikheun. Uroe nyoe ka teujadi di Aceh. Teungku dan teungku-teungku nyang dipeulara lé Fir'aun-Fir'aun Jakarta nyan. Ipeubloe nan teungku, ipeubloe nan ulama. Teubeutôi jih nyan ureuëng rusak agama. Hana jiteupeue makna nyang seusunggoh jih, peue arti agama, peue arti Islam nyan, peue arti huköm Islam nyan, hana jiteupeue. Meunyoe jiteupeue, teutap dilawan teubeutôi jih. Karena keumungkaran nyan kon trok dari bangsa Aceh, tapi trok dari bangsa luwa. Nyang geulawan lé nèk indatu geutanyoe adalah bangsa pendatang, pendatang haram. Bangsa blah di laôt nyoe keu geutanyoe. Meunyoe basa Aceh geukheun nyan kafé blah di laôt. Hana geujak peuduli jih Islam. Meunyoe jih buet dimeurampok, dipoh ureuëng, dikoh takue ureuëng, diceumeucue, diadu domba geutanyoe. Cit gara-gara jak peugah droe Islam, geutanyoe peugah nyan ka prang sesama Islam. Nyan stupid nyoe kheun wali. Kot perdoma nyoe kheun. Tearing up nyoe kheun, buang nyan. Jadi le that uroe nyoe di Aceh nyan. Ka lahé dum syekh-syekh Balaam jameun Nabi Musa, uroe nyoe ka muncul di Aceh nyan. Cuco-cuco Sinokus Kronya, cuco-cuco bijéh-bijéh Belanda, cuco-cuco Soekarno uroe nyoe. Lhée boh keulompok rayeuk nyang teujadi di Aceh nyan meunjadi saboh komunitas nyang geukheun peusihir-peusihir dari Fir'aun-Fir'aun di Jakarta. Keulompok Syekh Balaam, keulompok si Kristian Hunuk Seukuronya nyang tijôh lé Belanda dan keulompok cuco Soekarno. Dan plus ka lahé uroe nyoe GAM Pancasila, ngon santri Pancasila dan teungku Pancasila. Meunan ilée, teutap seumangat dan istiqamah. Wajib lawan. Gét, assalamualaikum Teungku Bang Pandi. Nyoe lakée ék, putra neupeugah, silakan buka mic watée keudroe neuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tetap semangat tanyoe perjuangan untuk penerus. Ha, lôn simak-simak lé kan. Bang Kutamong kan. Lanjut tabahas lé kan. Tasimak-simak. Gak, gak, gak. Terima kasih, terima kasih. Oke, Bang Mat, ka lôn simak meuneukat nyoe giliran droeneuh Teungku Mat. Gak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lôn neuk tanyong bacut kan. Peue fungsi wali nanggroe di nanggroe Aceh dan pakon peumilihan wali nanggroe di Aceh hana teubuka untuk rakyat Aceh? Gét, Yang Mulia, meunyoe na beurkeunan na watée neutanggapi bacut. Seubeutôi jih nyoe lantong ék Jawa, cuma gara-gara ureuëng Aceh hana muphom, hana soe peurunoe, teupaksa harôh neuterangkan sigoe teuk. Silakan, Yang Mulia. Bagi pasukan share, silakan share, nyang peugét piti, peugét piti, beumantap neurekam sigoe. Gét, Yang Mulia, silakan. Ya, terima kasih Teungku Mat nyang ulôn peumulia. Terima kasih keu host. Pada hakikat jih, wali nanggroe nyang na uroe nyoe nyan, nyan hana urusan ngon neugara Aceh. Di dalam neugara Aceh hana nomenklatur nan jih wali nanggroe, nyang na wali neugara. Nyang harôh jeulaih lé. Di dalam sistem Indonesia, nyan saboh nomenklatur baru, penyelenggara pihak sipa-i diboh nan wali nanggroe. Nyan hana memiliki hak politik isinan, hanya sebatas pemersatu adat, pemersatu rakyat Aceh. Hana leubeh daripada MAA, Majelis Adat Aceh. Uroe nyoe ka tumpang tindih kan, karena dua boh lembaga. Nan nyang berbeda, fungsi jih nyang saban. Nyan mamandum hana urusan deungon neugara Islam Aceh, hana urusan ngon peujuangan. Karena wali nanggroe nyan nomenklatur baru di dalam sistem pemerintahan sipa-i di Aceh. Nyoe keu lôn nyoe urusan penjajah, urusan peugleh dong ék Jawa. Keupeue tapeutupat lé geutanyoe, pakon hana dipiléh, hana nyoe hana jih. Man meunyoe lôn hana beuet lôn teupeue, cuman hana hak lôn jak peutrang ata sipa-i keu bansa Aceh. Nyang peuti lagée tapeutrang keuturonan pencuri lam rumoh geutanyoe. Keupeue tapeutrang keuturonan pencuri lam rumoh geutanyoe? Fungsi pencuri lam rumoh geutanyoe. Tugaih geutanyoe sipak pencuri luwa, meunyoe na barang geutanyoe bak jaroe jih cok pulang. Meunan Teungku Mat. Jadi hana peureulée droeneuh, meunyoe droeneuh cinta keu wali nanggroe nyang hana muphom dalam sisi Indonesia, nyoe cinta keu Indonesia, payah neujak tanyong bak nyoe, bak pusat informasi pemerintahan Aceh, na biro hukum ideh. Neukheun miyueb sipa-i kan na biro hukum, biro hukum nyan eselon 2 cit biasa lalu. Keunan neujak tanyong Teungku Mat. Nyoe peukara Aceh merdeka hana tajak peuteupat nyan pencuri tujoh. Awak lieh lubo Jawa, awak pajoh gaji bak Jawa, dan saboh pengkhianatan nyang dilakukan ateueh nan penyelenggara negara Aceh jameun uroe nyoe ka diseumah sujud di miyueb Ibu Pertiwi Indonesia pai penjajah laknatullah. Meunan ilée, tetap semangat dek sikoe. Gét, terima kasih. Kiban Teungku Mat? Gét, terima kasih. Terang that. Gét, nyoe ka lôn peuék droeneuh Teungku, ham kon mintu. Silakan, Raja Johnson. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyoe na pertanyaan saboh keu agam ata Allah. Semoga neujaweueb beu ilôn lam QA nyoe lah mengatakan Teungku. Jadi, mungkin dengan doa-doa aneuk syuhada, doa-doa aneuk yatim nanggroe Aceh, lambat dekat jih bakal merdeka. Amin. Semoga aja kan. Jadi, lôn keuneuk tanyong bacut, meuseu nanggroe Aceh ka merdeka, soe teuma taboh keu peumimpin? Nyang keu nyan sagai dari lôn, untuk lôn bi lom pertanyaan saboh teuk, Teungku. Gét, Yang Mulia Teungku Agam, silakan. Aceh ka merdeka, Teungku. Cuman diganggu lé penjajah Indonesia, ipeugadôh huköm geutanyoe digantoe deungon huköm Pancasila. Aceh nyan mantong wilayah nyang berdaulat, wilayah Aceh, na bansa Aceh sebagai saboh bansa, na negara Aceh saboh negara huköm Islam. Man lheueh saja Perang Dunia Kedua, itamong Soekarno dimeuseutia dan dipeugét cakologi ngon Abu Dobreh ka keuh ka gadôh nyan. Geutanyoe uroe nyoe tinggai tapinah awaknyan. Peukara peumimpin singoh hana jipeuteuntée lé sidroe ureuëng. Sabab Aceh nyan milék bersama, kon milék keulompok, kon milék keuluwarga, kon milék pribadi. Enteuk keutika ka teudong Aceh nyan pasti na institusi negara Aceh sinan, mulai lembaga wali negara, lembaga meuntroe-meuntroe negara, lembaga adat-adat negara, peu kheueh mufti negara, wali malikul adil negara, peu kheueh kadi negara, malikul adil, mamandum ka na. Enteuk na, hana mungken ureuëng jak tanyong lôn peumimpin. Nyan hana, Teungku. Sabab Aceh nyan na huköm, huköm Islam. Secara huköm Islam, kebanyakan di dalam huköm Islam nyan nyang peudepat ulama lah. Kon Teungku Pancasila, ulama Aceh warisatul anbiya. Nyan nyang soe leubeh dominan keupada ureuëng-ureuëng malém nyang duek bak parlemen Aceh singoh, karena Aceh akan na parlemen Aceh, pasti ureuëng-ureuëng jak beuet, ureuëng-ureuëng dari dayah. Bék lagée uroe nyoe, ipeugah peusyariat Islam nyang duek bak DPR, mandum kaplak jak beuet dan teupeue tan. Ha, jadi geukheun nyan propaganda. Ka kheueh kiban tapeugét. Meunan lé Teungku, tetap seumangat dan istiqamah. Bacut teuk, agam ata Allah. Jadi, nyang lôn cok keusimpulan dari droeneuh peugah saat nyoe, nyang bakal jeuet keu peumimpin teuk mungken ureuëng-ureuëng dayah, ureuëng-ureuëng nyang meuileumé, nyang mungken rot agama meunan kan. Teuma na nyang tadeungoe cit meunoe Teungku Agam. Hai ka lheueh tadeungoe-deungoe kareuna hinoe kah? Mungken sibarang gapa cit. Nyang iteubiet dari bahasa-bahasa nyang ka pro-pro keu NKRI lah. Keupeue tajak boh peumimpin ureuëng dayah, teungku. Teungku hana urusan peumimpin, teungku geuyue seumeubeuet. Nah, enteuk bakal jadi nyan lom karu antara ureuëng nyang hana setuju keu peumimpin dayah jeuet keu, meunyoe bahasa kerajaan berarti jeuet keu raja, meunyoe bahasa presiden berarti jeuet keu presiden Aceh. Nah, ban. Enteuk nyan bakal kiban jeuet keu saboh karu enteuk inan, Teungku Agam. Nya, ék na teuma karu nyan teuk, meusti hana meusoe soe boh peumimpin, Teungku Agam. Ha, meunan. Nyang keu meunan sagai, Teungku Agam. Kiban Teungku Agam, tanggapi, ya. Lanjut. Oh, nyan kan cerita meunoe. Lagée cerita ureuëng meukawen hana meukawen nah. Takot ya maté deuk aneuëk keu. Oh, padahai geumeukawen gohlom ka ya maté, maté deuk aneuëk. Meukawen hana lom ya sabab hana keureuja, hana nyoe. Meukawen jih lé. Jadi kon cerita soe peumimpin, pakiban teungoh karu, nyoe nanggroe mantong bak jaroe gob. Kuasa mantong bak sipa-i, mantong geutanyoe tameulumpoe singoh nyoe karu. Nyan kan bahasa-bahasa lakée meuah amatir that. Bék lôn peugah bangai lah hana gét. Jadi amatir, cara seumiki ka terkontaminasi deungon bahasa-bahasa kontra intelijen sipa-i di piye-piye. Nyoe awak kah nyoe merdeka singoh karu, lagée Timor Leste akan deuk, akan dilakée balek lom, peue peugah mai jawab budok, meudroe deuk. Dan sampai uroe nyoe Timor Leste ka merdeka ka 26 thon. 26 thon merdeka Timor Leste, gohlom tadeungoe na awak Timor Leste kirém jeuet keu TKW dipeubloe pukoe bukah keudeh u Arab, hana kan? Mai Indonesia peugah ka merdeka 79 thon, pakon mantong na TKW, TKI, deuk mantong paneng ipai Malaya, jeuet keu lonte dum. Ha, peubloe pukoe dui ipai Arab, ijak sidroe puwoe lhée, man ulu dui pap lé-lé Arab. Gak nanggroe iban dum. Nyoe agak rasa bacut nyoe ka malam saban nyan teubleuet ngon bèk teungeut. Jadi droeneuh Teungku Raja, nan mantong raja, cara ceumike beumeuraja bacut bèk meulamiet. Nyoe kon gasa, lamiet arti jih kon employee, hai peugawée. Ha, beumeuraja cara ceumike, beubeutôi-beutôi nan raja. Kekhawatiran droeneuh nyoe kekhawatiran sabab droeneuh terkontaminasi deungon gerakan nyang ipeu-ipeu lé Jawa nyoe. Nyoe merdeka Aceh akan karu, akan nyoe, akan jih, nyan bui meudui nyang peugah. Nyan bui tugot nyan, babi sisir. Empat. Jadi bèk lé ya peue ureueng Aceh ureueng nyang kon-kon. Ha, jadi ureueng Aceh na peureulèe ya, nyang Jawa, Jawa bukuem nyan kon, bukuem jih. Meunan ilèe teutap seumangat istiqamah. Meunoe Teungku Agam, sabab ka kiban, kamoe nyoe ureueng awam, hai lôn ureueng awam, maka jih tuah. Lôn lakèe ileumèe bacut. Lé, peue awam droe ka jijok keu gob lé Teungku. Ka nyak ilop, ya, meunan Teungku kah? Ha, keu meunan lah, kai. Terima kasih, baik that. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ga, nyan singoh pai tukanan, boh nan awam mantong. Bèk lé raja tok, raja awam. Ye, ye. Okey. Oh, rakan nyang laén kiban, Teungku Jafar. Peue mantong di monitor atau kiban? Nyang ka geujak tukanan Teungku na nyoe. Oke. Neuék sigoe treuk Teungku Awam. Nyang mantap neuteumanyong sigoe saboh pertanyaan laju. Hai teumanyong, hana tayue culek u, kubah péng bloe beudé, nyoe teumanyong gai tayue. Oke, Teungku Raja. Bumantap, Teungku. Saboh treuk Teungku Agam. Ya, mas jih le pertanyaan meunoe. Karena maksud taeu babak Facebook ataupun taeu babak TikTok nyang lagée perjuangan ureuëng idéh luwa nyang sering that taeu maksud di Denmark ka lé geupeugét demo di, maksud geupeugét demo keu kantor kedutaan Indonesia ban ke di luwa nanggroe nyan. Nyan na hai na taduek-duek cit lam, mungkin lam kawan ureuëng nyan ju tapeugah ke. Ipeugah asai ka na nak puwoe keunoe ka lé peugét demo. Jadi lôn keuneuk, lôn tanyong bak ureuëng nyan. Rupa jih awaknyan kon peujuang Aceh luwa nanggroe. Kon ipeugah. Asai ka na harapan nak puwoe keunoe ka ipeugét demo idéh. Nyang kiban nyan Teungku Agam beutôi nyan. Nyang keu nyan sagai lôn nak tanyong sipeuteuk. Jaweueb lôn jaweueb laju, lakée izin Teungku. Gét, lanjut. Nyan bahasa propaganda mengandung fitnah yang luar biasa. Kiban cara ipeugah ipuwoe, dan awaknyan ipeugah demo baik ipeugah baik ipuwoe. Nyan nyang peugah nyan kan, nyan jeuet tek-tek kan, cok asoe jih jok kasé, lôn kheun. Nyan tek-tek jok asoe jok kasé. Awak Aceh nyang iduek i Denmark, awak Aceh nyang iduek luwa nanggroe mandum ka warga negara, memiliki hak nyang sama ngon negara iduek nyan. Pakriban cara jak puwoe? Kan biadab that peugah propaganda fitnah nyan. Nyan bajeueng jih. Nyoe lôn kheun nyoe teugah lôn tuan. Tek-tek jih nyang jok kasé asoe. Leubeh paléh jih meujawa. Meujawa mantong hana ipeugah lagée. Nyan nyang peugah nyan awak Aceh biasa. Awak Aceh nyang peugah partai keu peue awak-awak lih lubu Jawa. Hana bajeueng. Nyoe ka gasa. Kiban cara ipuwoe, sedangkan awak-awak di mandum di luwa nanggroe nyan ka warga negara. Contoh lagée lôn warga negara Belanda, kiban cara jak puwoe? Hak lôn saban ngon hak raja Belanda, cuma lôn kon raja. Keempat, sebagai citizen ikheun, memiliki hak yang saban. Hana beda. Nyang ipeugah nyoe akan dipuwoe, sabab nyoe ipeugah demo akan supaya bak ipuwoe, tapi peugah mai, peue suaka politik dalam bentuk temporary. Temporary peue bahasa tanyoe, Teungku Hoi? Peue temporary? Sementara. Oh, sementara. Kan sementara, Teungku. Ka warga negara, ya. Nyoe keuh di sinoe peureulée memang nyan, nyan lagée neutanyong lé droen Teungku Raja, nyan ka meuraja peurtanyaan droen. Nyan propaganda, propaganda bahasa Inggris. Bahasa Arab nyan fitnah. Bahasa geutanyoe nyan dengki, khianat. Nyan kheun lôn haram jadah, neuk bajeueng. Ka jeulaih? Sabab cukup paléh ureuëng lagée nyan daripada bui. Bui gohlom pernah dikhianati perjuangan Aceh. Bui gohlom pernah jak kab ureuëng-ureuëng nyang berjuang untuk Aceh. Bui gohlom pernah dijak khianati perjuangan Aceh. Tetapi uroe nyoe na ureuëng Aceh leubeh paléh daripada bui di Aceh nyan terhadap perjuangan Aceh. Na muphom nyang bahasa lôn? Lôn kalon ngon mata ulée, bui ngon asée gohlom pernah diagroh ureuëng berjuang. Dan bui gohlom pernah jak pok teuntara Aceh. Jak kab teuntara mujahidin fisabilillah Aceh. Tetapi leubeh paléh ureuëng di Aceh nyang jeuet keu pengkhianat dan dikeureuja saban ngon penjajah nyan. Sabab pernah diapoh ureuëng Aceh, jak tunyok-tunyok ureuëng Aceh. Jeuet keu cuak, jeuet keu informan, jeuet keu spy, spion. Hampa? Peulom bahasa-bahasa bunoe. Nyan ideungoe lé awak peugah-peugah fitnah nyan. Nyan peugah-peugah perjuangan, peugah demo supaya bak ipuwoe. Nyan pi peugah mai. Nyan phon droe bangai, deh tho peurunoe nyang bak ureuëng buta uroe nyan. Kiban cara mandum bansa Aceh luwa nanggroe ka warga negara. Peu kheueh di Australia, peu kheueh di Eropa, peu kheueh di Skandinavia, peu kheueh di Kanada, peu kheueh di Amerika, meusaboh donya, peu kheueh di Malaysia. Nyan geukheun propaganda murahan dan stupid nyan. Beutôi-beutôi godverdomme nyan. Meunan ilée, tetap semangat dari sikoe. Meunoe Teungku Agam, sabab jameun ka geupeugah jak mita suaka keudeh. Jadi nanggroe teungoh karu. Karena ka iklim nanggroe ka damé ataupun nanggroe ka merdeka, maka jih awaknyan na rencana nak puwoe. Hai meunan penjelasan dari deungoe-deungoe inoe meunan ka, hai neutulông jelaskan bak lôn meunan. Maka jih lôn peugah maksud, lôn tanyong meunoe meunan. Karena ka jiklaim berarti lé warga, lé ureuëng-ureuëng Denmark maksud, nanggroe Aceh berarti ka hana lé karu ban. Berarti awak kah inoe ka jiwoe meunan. Karena nanggroe ka damé ataupun nanggroe miseue kiban boh keu peungeuet ideh, ka merdeka segala macam nyan hana muphom Teungku Agam. Maka jih asai ka na haba untuk nak iwoe, maka jih ka lé peugöt demo. Ya, meunan tadeungoe inoe. Neujelaskan. Karena jameun kan watée jak mita suaka kan karena nanggroe kon karu. Ya, meunan Teungku Agam. Gèt, gèt, Teungku. Jadi bacut Teungku kan. Alhamdulillah kan Allah mantong geupeulahé sidroe Teungku Agam mantong seulamat di bumoe Aceh nyoe jeuet geupeutrang keu bansa Aceh dari laôt darat, dari lam tujoh peutala langét, tujoh peutala bumoe, pokok jih urusan Teungku Agam nyang peutrang. Man takeudi roh Teungku Agam, lagée nyang ka rhot lam tông ék Jawa nyan kan ka tan geuteupeue. Jadi beusyukur cit geutanyoe sibagoe bansa Aceh. Deungon na Teungku Agam dumpeue jeuet geupeutrang. Dan banmandum dan tateupeue nyang hana tateupeue beureugang tateupeue uroe nyoe. Dan leubeh galak tadeungoe geuh nyang peutrang ngon ceurapée-ceurapée minyeuk laén dum. Arti nyang lôn keuneuk peugah bak ureuëng droeneuh, peurtanyaan ureuëng droeneuh neupaksa jawaban beupuah até ureuëng droeneuh. Tapi alhamdulillah Teungku Agam ka 2 thon ék geupeutroh ata nyan banmandum dan teutab saba dan teutab istiqamah. Tameulakée geuhnyan, beupanyang umu, seuhat badan, seuhat pikeran, beutateumeung kalon nanggroe Aceh nyoe beumeurdeka. Amin. Gét nyang mulia, nyoe bagian HI, hubungan internasional. Silakan Teungku Agam. Jadi kan meunoe, ketika na propaganda atau fitnah terhadap bansa Aceh nyang jipeugah lakée suaka, bansa Aceh nyang lôn teupeue gohlom pernah jilakée suaka. Nyang lôn teupeue, kecuali padum-padum droe uroe nyoe nyang khianat perjuangan di Aceh. Rakyat Aceh nyang plueng dari prang, nyang peuseulamat kon plueng, nyang peuseulamat droe dari peperangan antara prang Mujahidin Fisabilillah Aceh ngon kafé Pancasila di Aceh, kheun TNI ngon polisi nyan. Nyang jeuet keu keureubeuen kan masyarakat biasa. Nyoe lôn jak peugah nyoe kronologi kiban nyang geukheun suaka politik dan nyang kiban geukheun korban prang. Jadi, bék salah-salah neumuphom nyoe karena memang gara-gara sipa-i di Aceh ka abéh bangai dum bansa Aceh. Ipeubangai. Meusuaka politik hana jiteupeue arti. Peue arti suaka politik? Bansa Aceh, ateueh nan rakyat Aceh nyang dipeuduek di nanggroe Eropa, pat mantong nyang meusiseue uroe nyoe bansa Aceh, nyan kon suaka politik, Teungku. Soe peugah suaka politik? Sabab ureuëng nyan hana geupolitik. Ureuëng nyan korban prang. Victim of the war, ikheun bahasa Inggris. Nyang suaka politik sidroe tokoh nyang berjuang tentang perjuangan politik dilakée suaka, suaka arti jih nyan meminta jaminan negara lain untuk menyelamatkan nyawanya karena dia berjuang di dalam jalur politik untuk merebut kekuasaan. Ka meuho. Tho, ilôn hana lôn peugah na ureuëng uroe nyoe. Di Aceh nyan, nyang ka ikeureuja saban ngon sipa-i uroe nyoe. Ipeuduek paspor jih. Han jijak u Helsinki kareuna jilakée suaka. Bék lôn peugah soe ureuëng. Keumpat. Wali almarhum ngon jih suaka keu nyan. Kareuna nyan sidroe tokoh perjuangan politik Aceh. Sedangkan masyarakat Aceh nyang tinggai meusaboh donya uroe nyoe ka meuribée droe ureuëng nyan, nyan kon suaka hai Teungku. Kurban perang diselamatkan oleh United Nations Human Rights for Refugee di bawah badan PBB sebagai victim, victim nyang slachtoffer bahasa Belanda, sebagai kurban daripada perang. Lhée boh tata cara dunia dipeuseulamat manusia. Phon akibat bencana alam. Nyang phon. Keudua karena prang. Keulhée karena deuk. Nampak? Meurunoe beugöt. Nyang lôn peugah nyoe mandum iéleumé. Sabab hana dosen Unsiah pukoe leumo nyan, ipajoh gaji bak Jawa, asèe nyan hana ipeutrang tanyoe. Ka abéh bangai dum bansa Aceh. Watèe trok ijak u Malaya, sangak meunan. Nak pergi mana, Encik? Saya kunjung didik. Benarkah? Ka beutôi jih hana peureulèe, han jitanyong lé imigrasi nyan. Ah, why you ask? Pakon kah ka teumanyong lôn keu nyang meu'en? Nyoe kan sosial pisah-pisah, kaya lét ma kaya lé, jeuet teunai. Tapi ureueng Aceh hana beuhe lé karena ka bangai. Ka ipeubangai lé Jawa asèe nyan. Nyoe kan ka icah keu lôn. Ijak u Singapura ureueng Aceh, imat paspor cak kleueng, itanyong lé Cina-Cina imigrasi nyan. Berapa hari nak tinggal di sini? How many days you stay here? Hey, fuck you, man. Why you ask me, man? Fuck you. You are is duty here. Stupid, man. This sosial pisah-pisah. Why you ask me? You have to ask your boss atau you have to ask your officer. It's fucking bullshit, man. Jeuet teunai. Maka ureueng Aceh hana beuhe lé tu. Karena ka bangai. Nyoe meunan cit peugah ureueng Aceh cok suaka. Pane na ureueng Aceh cok suaka? Na mantong suaka politik. Politik nyan kan perjuangan untuk merebut kekuasaan. Suaka adalah jaminan negara terhadap si pelaku objek hukum jih. Hana soe peutrang lé nyoe bak bansa Aceh. Seluruh bansa Aceh nyang na i donya nyoe, nyang tujoh boh planet bungong, planet na tujoh boh, Antartika, Kutub Utara dan Kutub Selatan, dan dua boh planet. Planet nyang pertama, Amerika, Asia. Benua, benua, Yang Mulia. Benua, sorry, sorry. Benua na tujoh boh. Sorry, lôn planet. Oh, sorry, sorry, lôn nyan. Salah lôn. Benua nyoe di dalam donya nyoe, donya nyoe saboh planet, planet bumi. Planet nyan nyang sikureueng boh, sampai Pluto keudeh. Planet bumi didekati oleh planet Mars. Oke, lôn silap bunoe. Di dalam planet nyoe na tujoh boh benua. Kutub Utara, Kutub Selatan, Antartika. Oke, oleh nyan benua Eropa, benua Asia, benua Amerika, benua Afrika, dan benua Australia. Banmandum na ureueng Aceh. Ureueng Aceh nyang dimé lé PBB, nyang ikheun UNHCR. Nyan kon suaka politik, Teungku meutuah. Nyan menyelamatkan manusia akibat ancaman perang di Aceh. Keempat, nyang cok suaka nyan tokoh-tokoh jih. Karena dia adalah tokoh politik, subjek hukum jih. Hana bèk lôn seubut nan. Lôn turi mandum sabab ceurapée-ceurapée bulut uroe nyoe ka iseumah Jawa lé. Keempat, bansa Aceh hana lakée politik. Dan watée ka diteurimong bak saboh nanggroe nyan, dipeusikula phon, ipeurunoe, ikheun culture, nyang i Belanda ikheun beroepsoriëntatie ikheun. Nyan sithon ipeurunoe teuntang culture, budaya, pendidikan. Nyoe lôn peue ka di warning lôn peugah haba ko. Di-report. Hah? Na awak lapor Yub. Lé Edley, Edi peue. Nyan lôn sipil na. Lanjut, Teungku Agam. Kon, ya. Nyan tapeugah keu hak bansa droe teuh na bijéh pali haram jadah. Nyan malaikat peubuet, meunyoe tarék nyawöng ju peugah. Hah? Peunyakét mantong di donya nyoe. Hai Allah Maha Kuasa, droeneuh. Ka payah tameudoa nan tapali. Hah? Hai tapeugah hak bansa teuh tem lôn dia. Kai peugah warning lôn. Tapi hana peue-peue. Beupangkok dan ayo beugeudeuk troe di beu-taun ni jabrok pajoh. Bahasa Aceh ju tateunak kan. Bèk tateunak bahasa Belanda, takheun tering ka hana teupeue. Jadi, oke. Jadi, meuwoe bunoe deungon bahasa nyang geutanyong lé Teungku Raja, luar biasa. Walaupun geupeugah droe geuh awam, tapi jeuet, nyan kon keu gobnyan, geutanyoe keu gob sangat. Jadi, hai Teungku Raja, bansa Aceh atau rakyat Aceh nyang keureubeuen prang nyan dipeuseulamat lé dunia internasional. Di dunia internasional nyan na geukheun badan PBB. Di badan PBB nyang khusus UNHCR. Nyang khusus untuk peuseulamat bansa. Kam ho kan? Ureueng Aceh hantom geulakée politik. Cuman karena geujak u Malaysia ka overstay kheun leubeh geutinggai idrop. Watée idrop itanyong lé polisi Malaya, polisi biasa lé, sigohlom trok bak UN, bak United Nation. Pakon droeneuh leubeh tinggai? Hai peuleubeh lôn han jeuet woe di prang. Hai peuseulamat ju. Pat prang, pat bukti, ipeugah cerita. Na interpreter kan, na penterjemah. Bak anjeue bahasa Inggris. Lagée nyan proses jih, bro jih. Dan lôn bék lôn peugah inoe hana gét. Sabab lôn teumasok ureuëng nyang mé ureuëng luwa, luwa Aceh, bék lôn peugah. Sabab Wim Kok nyan, nyan direktur jenderal jih, bro jih. Perdana Menteri Belanda. Rakan lôn. Kan sama, "Uma droeneuh Perdana Menteri rakan, eh? Raya that haba droeneuh," nyan ipeugah lé sipa in. Ikira Perdana Menteri di Belanda nyan lagée Perdana Menteri, lagée presiden di Indonesia, han jeuet toe ureuëng. Sabab ijaga tujoh lapéh. Di Belanda, Perdana Menteri raja ijak teumpat, ikab ruti, ijok keu iték na mak binéh jalan. Namphom. Nyan Belanda nyan padahai penjajah, tapi jih hana akai feodal. Uroe nyoe di Aceh, jeuet keu camat akai feodal. Tujoh droe peubantu, tujoh droe ureuëng gosok bajée nyang lieh-lieh lubo. Ka lé keudeh. Maka jih Aceh wajéb tapeumeurdeka, bék na lé feodal-feodal nyang ipeulara lé Jawa nyan. Jadi poin jih nyang droen tanyong Teungku Raja, bansa Aceh di luwa nyan, hah, keu lé manusia kelas dua, tapi ka kelas satu dan setara udeb jih pat nanggroe nyang ditinggai nyan. Maka menjadi citizen di dalam negara nyan, warga negara yang sama hak jih dengan bangsa di sinan cit. Meunan ilée, tetap semangat istiqamah, wajib lawan. Nyan kai tamong bacut lam teuneuk nyoe, agam Allah. Jadi, lôn keuneuk woe keu peutanyaan nyang phon bunoe, untuk keu peumimpin, bék lé raseuki. Ka meunan lagée droen peugah agam Allah. Ha, untuk keu peumimpin ukeue teukeudi singoh, nanggroe Aceh Merdeka, berarti nyan bék lé raseuki. Otomatis berarti tuha tacok ilée nanggroe, bak jaroe Indonesia nyoe. Nyang meunan. Nyang yo lôn keu meunan, Teungku Agam. Kok takot ka merdeka enteuk hana teusoe boh. Nyan nyang yo lôn. Nyan, meu'ah aju lôn peugah, hai nyoe peutanyaan dari ureuëng cit lôn sampaikan bak droen karena peureulée neubeupanyang antena lôn lah, bék that nyang meunan geuh. Jadi, enteuk meuseuti nanggroe Aceh ka merdeka, nyang yo lôn dua boh kubu. Ha, banyak ureuëng tanyong cit bak lôn, malu lôn sampaikan bak droen. Kubu di luwa nanggroe ngon kubu di dalam nanggroe. Nyang kubu di luwa nanggroe peureulée ureuëng luwa woe keunoe u nanggroe jeuet keu peumimpin, ureuëng dalam geupeureulée ureuëng droe geuh jeuet keu peumimpin. Hai ureuëng nyang tinggai inoe Aceh. Nyan ban. Pu urusan ureuëng luwa nanggroe geuaduk keu peumimpin, tanyoe nyang plueng lam uteuen, nyang meukheun ureuëng nanggroe, ha ureuëng lam nanggroe jinoe, tanyoe nyang plueng lam uteuen, tanyoe nyang muprang lam uteuen. Awaknyan peususah hai teubiet teuma kantô PBB. Geuseumiké laén lom, pu urusan ureuëng lam nanggroe ka tapeuduek keu peumimpin, ka tapeuduek keu raja, ka tapeuduek keu presiden. Nyan ban, geutanyoe tateubiet teuma lam kantô PBB, tacok merdeka. Awaknyan teuka jeuet keu lamiet Indonesia. Rekrut lom eunteuk masyarakat Aceh, dong lom dua boh kubu. Karu nyan, soe tanggong jaweueb meunyoe teukeudi eunteuk agam Allah? Nyan peutanyaan terakhir dari lôn. Neutulông jelaskan, beu tamong lam antena nyoe sagai, Teungku Agam. Nyang keu nyan, bacut sagai. Hebat droen, luar biasa. Sampai batuk lôn pih gadôh neukalon peusu droen. Droen kan lôn batuk, lôn meutotong ulée kan. Gét cit terima kasih kan neubi ubat keu lôn. Hai lôn, lôn pakai logika akal sehat mantong deungon hai beda geutanyoe di donya nyoe kan hana jiôh beda. Bak tatem meurunoe ngon hana tameurunoe saja. Soe nyang tem meurunoe berarti jih leubeh teupeue. Soe hana tem meurunoe kureueng teupeue, keu meunan hana tapeugah bangai tanyoe. Nyan propaganda bahasa droeneuh peugah sengaja dipeulalée ureuëng-ureuëng nyang fanatik buta terhadap perjuangan. Karena hana iéleumé, gadoh jak peuteupat soe dong dikeue, soe nyoe, soe jih, nyan propaganda. Itamong di celah-celah nyan, maka itamong angén, nyan kheun lôn. Geutanyoe hana hak tajak peuteupat soe dong dikeue. Nyang peunteng, lagée geutanyoe seumayang. Tanyoe hana hak tatanyong geuteurimong peue hana lé Allah. Seumayang na, si seumayang jih lé. Bék eunteuk nyoe keupeue seumayang hana geuteurimong lé Allah. Seakan-akan Nabi Musa keudeh jeuet peugah haba ngon Tuhan. Kon lagée nyan cara seumiké peujuangan. Uroe nyoe tugaih geutanyoe picrok peuncuri lam rumoh, tugaih geutanyoe picrok tikoh lam rumoh. Kon tajak peutupat kiban cara picrok tikoh. Ban taeu tikoh nyan refleksi keu refleks. Peue kheun bahasa nyan? Teukeujot tanyoe. Karena dalam utak geutanyoe hanjeuet na tikoh lam rumoh. Sabab nyan peunyakét. Meunan cit peunjajah nyan. Kon tajak peutupat uroe nyoe soe ureuëng picrok tikoh. Soe nyang duek bak kursi deupon lam rumoh. Mamadu ureuëng po rumoh nyan beukeuwajiban untuk picrok tikoh. Kon tajak peutupat soe dong imum, meunteue barangkasoe mantong jeuet dong imum. Nyang peunteng jamaah beuteudong imum beuna. Dan di imum nyan pih ka hana geutumpang langét, kon meugantoe wan treuk. Keumpat. Oh, hawa beujeuet nyan, peue meucéh beujeuet presiden. Dak deungon tameudoa mantong ka na pahala keunan. Nyang peunteng nanggroe bék apa-apa, nanggroe teuh bék icok lé gob. Ateueh nan bansa teuh, seuagama, seutanoh ié teuh. Barangkasoe jeuet peumimpin asai peumimpin nyan amanah, fatanah, sidik, tabligh. Beutôi-beutôi ureuëng nyang geupike keu bansa, geupike keu rakyat. Kon tajak boh peumimpin ureuëng-ureuëng sakét, nyang ambisius, nyang tendensius, nyan lhée uroe ka geupeucat lé alim ulama geutanyoe, sabab nyang peutimang nanggroe teungoh ureuëng-ureuëng teungku nyan, kon teungku Pancasila. Ulama-ulama warasatul anbiya nyan, nyang geumumat ngon huköm Allah, hana geumumat ngon huköm Pancasila. Nampak? Ma meunyoe uroe nyoe kiban teuatur nanggroe gob. Sabab nyang atur nanggroe sipa-i nyang soe nyang na péng. Soe nyang na péng jih beukuasa. Nyang kali takalon uroe nyoe bandét-bandét dum. Cukong-cukong. Ha? Peu keuh toke sabé likot jih na 10 droe, jih pasti meunang. Peu keuh meunang pilkada atau pileg. Pasti meunang karena jih le péng, karena sistem demokrasi Indonesia nyan sistem jih money politik. Tapi di Aceh hana ata nyan. Heh? Meugeuék moto-moto hana cukong, hana soe peubloe tiket. Geubloe keudroe, neupeue keudroe, hana, ya, hana haharlan lé di Aceh. Insya Allah, lakée doa beupanyang umu beutateumeue kalon. Heh? Sistem online mandum, geubloe rumoh tiket geuh. Trok bak HP geuh tiket. Lagée neubloe tiket pesawat lewat nyoe kan? Atau neubloe peue kan lam HP nyoe. Pane na lom harlan-harlan. Dan keupeue pih ureuëng Aceh jeuet keu harlan. Pane geuteumé jeuet keu harlan teungoh geunikmati moto mewah, rumoh mewah, lagée awak Dubai, lagée awak Qatar. Ha, lagée awak Brunei Darussalam, ureuëng Aceh teungoh. Kon lagée Jawa ciret nyan. Uroe jak khok-khok tak tu, uroe jak puyo-puyo ureuëng jih. Ha, hai puyo-puyo ureuëng kira na Pontianak, jikheun tak tu nyan, jak cu bodrian gob. Bena ureuëng jaga bodrian, jak cu Jawa nyan cukup pali. Jih cukup pali, wah, nampak nyoe tapeugah haba lucu je lah. Jawa rata nanggroe jak jih hai woli u Jawa. Ka leumah nanggroe gob. Persis lagée bui nah. Bui jih hana empat rumoh sabab. Sabab lôn dalam lôn deungoe bui na umpung bui. Na rumoh bui kah na, na asée nyang cit. Nyan dua boh binatang nyan hana rumoh asée kan? Na rumoh asée. Hana kan? Na rumoh bui. Hana kan? Maka bui ngon asée nyan na jih manusia paléh nyan. Hai woe lé rumoh droe, iman rumoh droe peugah rumoh droe. Nyan lagée bui, lagée asée. Meunan lé, teutap seumangat lé seugama. Lôn keuneuk nyoe Teungku Agam, karena pasti eunteuk tiep-tiep tatunyok keu sidroe saboh-saboh peumimpin nyan dumpat mantong, teutap na pro na kontra. Nyang keu di antara pro kontra nyan eunteuk teujadi karu. Nyan maksud lôn Teungku Agam. Teuntang Meunoe lakée ma, droeneuh teulalu khawatir nyang gohlom keujadian. Jadi bék neureka-reka, bék neupeugah ilustrasi ngon lôn. Lakée ma. Nyoe ka lôn batasi droeneuh teuma nyoe. Droeneuh ka, no, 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 no. Droeneuh ilustrasi dan imajinasi droeneuh pakai, kon fakta dan data. Sabab dalam Islam nyan na huköm. Ya. Lôn hana lôn peutupat ilustrasi droeneuh inoe. Lôn peutupat huköm negara Aceh nyang berpijak pada huköm Islam. Dan kepemimpinan Islam nyan na jeulaih na. Droeneuh harus beuet beugét lé, beuh. Gét. Bak nyoe pertanyaan dari gob, Teungku Agam. Kekhawatiran nyoe. Terus lôn kutanyong soe droeneuh, keupeue khawatir droeneuh sidroe? Ureuëng laén hana khawatir sabab na huköm. Beutôi, Teungku Agam. Meunan lé, teutap seumangat lé seugama. Gét, Teungku Agam. Gét, host, terima kasih bri that. Teungku Agam, terima kasih bri that. Lanjut. Kan, tambahan, ya. Teungku. Ya. Teungku Raja baca kan. Jadi meunoe. Ureuëng di luwa nyan mandum jeuet keu peuwakilan duta-duta Aceh. Han mungken jak woe Aceh. Nyan beuneuyakin that, han mungken jak woe. Igoe udeb ka mapan. Péng ka seb wih. Di meurumoh tangga pih ka nyaman udeb di nanggroe gob. Ha mungken jak peusibok droe jak woe. Ka pasti awaknyan tinggai ideh sebagai perwakilan duta geutanyoe. Keumpat, Teungku Raja. Ka, host, ka, host. Terima kasih, berita, host. Gét, saban-saban mo geunaséh. Kiban, Teungku Abdul Bahri? Silakan. Lakée idin, host. Gét, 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 Yang Mulia, gét. Singgah-singgah keunoe jak-jak.